Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ena Radio Bula Duavata, mai vakabula tale tiko yani vei kemuni se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai. Totolo tu ga na toso ni gauna, totoka tu na draki. Vei keitou ena toba levu oqo San Francisco, ena yasa ni vuravura oqo, se mani yasa ni vuravura cava o ni sema tiko mai kina, au vakabula tiko yani vei kemuni kei na dua tale na noda iwase ni gauna vata ena yakavi nikua, ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Da dau mai veirogoci domo tiko yani kina ena veiyakavi ni Moniti kei na Vakaraubuka, mai na 3 ki na 7 na kaloko. Au vakabauta ni vakacagau tiko na kena qaravi tiko na veitavi eso e qaravi tiko, se mani vei ga na vanua o ni sema tiko mai kina. Au nuitaka ni na ilutu tiko ni itavi cava ga e qaravi tiko na veisere eso e vakatagitaki tiko yani ena noda iwase ni gauna vata ena yakavi nikua, ka vaka tale ga kina na porokaramu vakarautaki, oya na nodratou porokaramu ka ratou dau veitokoni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force, e dau rogoci tiko yani ena noda iwase ni gauna ena veiyakavi ni Moniti. Dua tale ga na noda vulagi da nanamaki tiko kina ena yakavi nikua, da na qai mai veitomani tiko yani, oya ni oti na 5, nodratou iliuliu tiko, peresitedi tiko ni soqosoqo ni vuli oti ni Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School, USA. Ka ratou vakanamata tiko, vakavakarau tiko ki na soqo ena mua ni macawa oqo, ena Siga Vakarauwai oqo. Vei kemuni na se bera tiko ni se kila, au sa sureti kemuni tiko kina mo ni qai sema tiko ga mai, ni qai nanamaki tiko mai, oya ni oti na 5 ena yakavi nikua. Kau vakabauta ni ra sa maqusa tale tu ga oqo na vuli oti, na isoqosoqo ni vuli oti ni Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School, o ira na weka, o ira era sema tu ena koronivuli na Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School, ena kena vakavakarautaki tiko na oga. Vakabauta ena soqo, vakabauta e sa na tekivutaki sara tiko ga ni mataka. Ia na kena itukutuku matailalai vei kemuni na se bera tiko ni se taura, o ni sega tiko ni kila na cava soti na ituvatuva, au sureti kemuni mo ni qai sema tiko ga mai. Au na qai vakamacalataka yani na ituvatuva e sa tiko me baleta na kena vakananumi tiko na siga ni nona siga ka da dau vakananuma tiko kina na turaga na italai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna. Ena dua na ka marautaki yani da qai marautaka tale tiko se da qai vakananuma tiko na noda siga oqo ena yabaki oqo, sa oti mai oqo e vica na yabaki. Ia siga tolu tiko na, kevaka au donu, e tolu tiko na siga na kena marautaki na siga oqo, na tekivu sara tiko ga na Vukelulu sara ga oqo, yani mataka vei kemudou mai Viti, au vakabauta sa siga Tusiti tiko oqo. Ia ni qai nanamaki tiko mai ena kena itukutuku matailalai. Sa sivi toka oqo na 3 ena 10 na miniti. Nomuni itokani oqo Una Vunidakua, au sureti kemuni kevaka o ni se qai sema tiko mai ena imatai ni gauna, ni qai wasea tiko ga yani dua na like, dua na share. Vaka tale ga kina na neitou YouTube channel, ke rawa ni o ni qai sikova tale tu ga, ni qai rogoca tu kina na veiporokaramu eso, na veitalanoa eso e dau vakayacori yani ena noda vatavata ena veiyakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Dau biu tale tu ga ki na YouTube channel mo ni qai dau rogoca ena gauna o ni galala tiko kina. Au sureti kemuni ni veitomani tu ga mai, ni sema tu ga mai ki na noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka nikua. Tiko na icocovi vakarautaki tiko me na qai soli ena iotioti ni siga ni vula oqo o Me. Ia na cava beka me da na cakava me rawa ni na biu tiko kina na yaca ki na veisisivi, ena kena veisisivitaki tiko na icocovi oya, ni qai nanamaki tu ga mai ena kena itukutuku matailalai. Radio Bula Duavata, nomuni itokani Una Vunidakua, ni bula vinaka. Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika. 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti ni kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bogo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 774927976, se 4153079273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. New Ignitions Production. Ena Radio Bula Duavata na veivakamarautaki oya, sa mai sivi toka kina qo na 3 ena 29 na miniti. Vakabula tiko yani vei kemuni na se qai sema vou tiko mai ki na dua tale na noda iwase ni gauna ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai ni ka22 ni siga ni vula o Me. Vaka au a vakaraitaka tiko ni ya, na macawa oqo, macawa tiko ni kena vakananumi tiko na Sukuna Day. Tekivu tiko na siga Vukelulu yani mataka sara ga vei kemudou mai Viti. Vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni vakavakarau kei na soqo ya. Vakabibi tiko oqo vei kemuni kece sara na vuli oti mai na Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School. Au kila ni oni sa maqusa tiko ena kena vakarautaki tiko na soqo siga tolu. Au na qai vakamatatataka tiko yani na ituvatuva eso e tiko ena kena marautaki tiko na siga ni Sukuna Day mai noda, ka vaka tale ga kina na kena vakarautaki tiko na Bose Levu Vakaturaga, se na Great Council of Chiefs, ena tekivu tiko ena yanuyanu o Bau ena siga tale ga ni mataka. Levu sara na ka e vakayacori tiko mai noda, ka da vaka e kauta mai dua na yalo marau, dua na vakacegu, dua na yalo ni vakanuinui se cava. Ni na dua na yabaki vinaka vei keda na yabaki oqo, levu na ka e tu e matada meda na kakalawa yani kina, ka tiko na vakanuinui ni na toso vinaka kece tiko na veika eda sa navunavu tiko kina. Ia vei kedatou e Amerika, na soqosoqo ni vuli oti ni Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School ena nodatou AGM, se na Annual General Meeting, ka na vakayacori tiko ena mua ni macawa oqo, na Vakarauwai sara ga oqo. Kena itukutuku matailalai ni qai sema tiko ga mai, ka na keirau na mai veitalanoa tiko kina kei na turaga na peresitedi, turaga naita, na peresitedi ni soqosoqo ni vuli oti ena Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School, Joe Toka. Keirau na mai veitalanoa tiko yani ni oti na 5. Vei kemuni na sega tiko ni se matata na cava soti meda na nanamaki kina ena vuku ni noda sota ena Vakarauwai oqo, sureti kemuni mo ni qai nanamaki tiko mai kina. Sureti kemuni tale ga na se qai rogoca tiko na sota oqo, ni qai veitukutukunitaka toka yani, ka me rawa ni da laki sota vakalewelevu. Yabaki sa oti keitou a gole kina ka au dau vaka tiko oqo na noqu rai, ena ni levu tu na isoqosoqo ni vuli oti ka da sa mai tu qo Amerika, sa mai cici tu ena vanua levu oqo Amerika, e soqosoqo ni vuli oti. Au dau kaya ni soqosoqo ni vuli oti mai na Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School e dodonu me soqosoqo levu duadua, baleta ni levu na koronivuli, e koronivuli ni tagane, so, e tiko qai tiko na koronivuli ni yalewa ga, oti a qai tiko tale na koronivuli veicurumaki, ia veicurumaki tiko na yalewa na tagane, ka veicurumaki tale tiko ga na Idia, o ira na Idia, eso na Loma, koya au dau tukuna tiko kina na Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School, e tou lewe levu duadua tiko kina na iTaukei, ka qai sega wale ga ni tou lewe levu na iTaukei, lewe levu tale ga o ira na, kila na sa bibi toka na nodra yabaki, o ira na itabaqase, ra vuli oti mai, so era tauyavutaka sara ga mai na vakabauta na vuli mai na Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School, ka sa ra mai vakaitikotiko tale ga qo e Amerika. Kei na nodra dui matavuvale, koya au dau kaya kina, na isoqosoqo ni vuli oti na Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School e dodonu me isoqosoqo ni vuli oti levu duadua, e. Ia koya kevaka o ni se qai rogoca, ni se qai rogoca vakadua na itukutuku ni sota ena mua ni macawa oqo, sureti kemuni mo ni gole yani, da laki sota, da veikilai, da lai veimarautaki tale ga vei kemuni na sa ia tu ga na vili niu, na vili niu, na vili niu ena veisiga, veimacawa, gauna vinaka oqo ni gole yani, da lai sota, da laki vakayagataka na veika eso eratou sa vakarautaka tu na lewe ni komiti ni soqosoqo ni vuli oti na Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School. Ia, au a tukuna tiko yani ni na tekivu tiko e dua na noda veisisivi, dodonu me tekivu ena macawa sa oti, mani levu tiko ga na osooso, sega ni tekivu rawa na noda veisisivi ena macawa sa oti. Ia, sa na tekivu tiko yani nikua, na qai nona tiko na icovi, ena koya sa na nona tiko na kalougata ena iotioti ni siga ni vula oqo, na vula o Me. Au vakasamataka ni na veisau vakalailai na kena noda veisisivi oqo baleta ni au vakasamataka ni duidui na vanua eda dui tu kina. Levu sara na vanua eda tu kina, duidui, da sema mai. Kau nanuma ni Dodonu na icocovi me na soli mai na veiganiti kei na vanua e tiko kina o koya ka sa na nona tiko na kalougata se sa na donui koya tiko na madigi ena siga ena qai tarai tiko kina na icovi se na tarai tiko kina na yaca ena iotioti ni siga ni vula oqo. Koya ena sega ni se tukuni yani kina oqo se cava sara mada na icovi, ena qai tukuni ga ena siga sa macala kina o koya e kalougata se mani yasai vuravura cava e tiko mai kina me rawa ni na veiganiti kei na vanua e tiko mai kina o koya ka na nona tiko na icovi. Ia, veisisivi oqo, au kerea tiko ga mo ni qai biuta toka ga mai, ni vola toka ga mai na cava na nomuni sau ni taro ena noda taro me baleta tiko na veisisivi oqo na Radio Bula Duavata, na taro oqo, na porokaramu cava e dau vakayacori tiko ena Siga Lotulevu? Porokaramu cava na gadreva mo ni cavuta sara ga mai na yaca ni porokaramu kei na gauna e dau rogoci kina na porokaramu oya ena Siga Lotulevu, na porokaramu cava e dau rogoci tiko ena Siga Lotulevu ena Radio Bula Duavata. Ni qai vola toka ga mai na nomuni sau ni taro, kevaka o ni sega ni via vola mai ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata, rawa ni o ni qai inbox ga mai, vola ga mai vei au, vakota ga mai, Una Vunidakua, se ni biuta mai vei Peceli Nanovo. Oya na noda veisisivi tiko oqo, na tiko tiko oqo me laki yacova sara tiko na iotioti ni siga ni vula oqo na vula o Mei. Sa vata oqo e 25 na miniti me 4 na kaloko ena Radio Bula Duavata. Vakabula tiko yani na sere ka tarava oqo vei Nadua, bula vinaka Nadua, vinaka, vinaka. Dua mada veisau, e? Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudrau kei Bubu Joe mai Petaluma, vaka tale ga kina vei noqu tau, Emily Dean, bula vinaka mai tau. Vakabula tale tiko ga vei Wini Kasio Damuni, ni bula, ni bula vinaka mai Mulomulo Nadi, vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vakabula tale tiko ga yani vei noqu dauve, Maliana gone mai Tuba, bula vinaka, totoka, totoka tu na tosotoso ena toba levu oqo San Francisco, vaka tale ga kina vei kemudou na sema tiko oqori mai na Zion Shopping Center mai Tavua, dou bula vinaka Solomone turaga mai muri. Vakabula tale tiko ga vei Nep Naitau, vinaka vakalevu na sema tiko mai, eratou sema sara tiko mai Tau Nadroga. Dou bula vinaka. Bula vinaka Eta Mara, vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua. Kei kemudou tale ga na sema tiko mai na Yatu Kuka, dou bula vinaka, Torika Tinai, Kingsland, vei kemudou mai Midlands, mai Igiladi, vinaka na sema tiko mai na vakabauta sa bogi levu tu vei kemudou oqori. Sa vica beka na kaloko. Bula vinaka Kingsland, bula vinaka Semisi Tamanivalu, vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua. Au vakabula tale tu ga yani vei Litia Tuvakawa, vinaka na sema tiko mai ena siga levu nikua, sa ni vosoti au ya, sa yakavi toka oqo, yakavi ni Moniti, siga levu tiko ni Tusiti vei kemudou mai noda, vakanuinui vinaka tiko yani, vaka tale ga kina vei Isimeli Koso. Ni bula vinaka. Bula vinaka, Nep Naitau, vinaka na sema tiko mai ena siga nikua. Vaka tale ga kina vei Peter Francis, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Bordertown mai New South Wales, kei Victoria, Australia. Vinaka, vinaka na sema tiko mai. Vakabula tale tiko ga vei kemuni na veiqaravi tiko ena veivanua ni veiqaravi eso, se mani loga niu cava o ni vili niu tiko kina ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai. Vakanuinui tiko yani ni lutu tiko ni vili niu na veisere eso e vakatagitaki tiko yani ena Radio Bula Duavata. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Now, if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau, me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. Yavalata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso. Nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Totoka na itavi sere oya ratou mai kauti keda tiko yani vakamalua ena yakavi ni Moniti edaidai, na ika-22 ni siga ni vula o Me, na ilawalawa na Kabani. Vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, nuitaka tale ga ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni Radio Bula Duavata. Dau dua tiko ga na neitou kerekere, kevaka o ni se qai sema vou tiko mai, ke rawa ni o ni qai wasea tiko ga yani na noda vatavata oqo, dua na like, dua na share. Vaka tale ga kina na neitou Instagram, ke rawa ni o ni qai muri keitou tale tiko ga na Instagram kei na YouTube channel, daumaka sara ena dua na veivuke levu ni na solia tiko ni o ni dau taleitaka tiko na neitou porokaramu, like, ka wasea tale tiko ga yani na noda porokaramu ena veisiga. Noda veisisivi ga mai tekivu tiko oqo na yakavi nikua, oya mo ni vakaraitaka mai se cava na noda porokaramu e dau rogoci tiko ena veiyakavi ni Lotulevu. Cava na yaca ni porokaramu e dau rogoci tiko ena veiyakavi ni Lotulevu, na gauna cava, na vica na kaloko, kei na yaca ni noda porokaramu ya ena veiyakavi ni Lotulevu. Kevaka o ni kila na kena isau ni taro ya, ni qai biuta toka ga mai, vola tiko ga mai na noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata, se rawa tale ga ni o ni biuta ga mai na Messenger, na noqu Messenger, Una Vunidakua, ka vaka tale ga kina vei Tupe, rawa ni o ni biuta tale ga yani kina na nona Messenger, Peceli Nanovo. Ia kevaka o ni via vakaitavi, sega tiko niu na tukuna yani na cava na kena icovi, au kila ni o ni na marautaka na kena icovi kevaka e sa na mani donui kemuni na madigi, na qai macala tiko o cei sa nona tiko na kalougata ena iotioti ni siga ni vula oqo na vula o Me. Oya na macawa ka tu, macawa ga lako mai, e. Lekaleka wale tu ga na noda veisisivi oqo ni sa totolo wale tu ga na gauna. Vakanuinui vinaka tale tiko vei kemuni na sa maqusa tiko oqori ena soqo mai noda, na kena vakananumi tiko na Sukuna Day, ka vaka tale ga kina vei kemuni na vakavakarau tiko kei na bose levu vakaturaga, sa qai tekivutaki tale tiko ena yabaki oqo ni sa oti e vica vata na yabaki, laki vakayacori tiko ena yanuyanu turaga o Bau. Oya na tekivutaki tale tiko ga ni mataka. Ia, dua na itukutuku au a vakawilika tiko, dua na italanoa au a vakawilika tiko, nanuma meu wasea tu mada ga yani, so na gauna da dau sega tu ni kila na cava meda na cakava, vakabibi tiko vei keda na, e rawa niu kaya vei keda mada ga na dau veiqaravi tu vei ira na tabaqase, ka vaka tale ga kina vei keda na vakaluveni, se vei keda na dau veiqaravi tu vei ira na gone, ke so beka e tiko era sega tiko ni se vakaluveni. Dua na ka au mani, au vakawilika tiko e dua na itukutuku ya, mani au nanuma meu mai wasea tu mada ga yani kina, rawa ni na soli vakasama tu. Qo e na kena itukutuku qo e baleta e dua na scientist, dua na dau vakadidike, oti ya sa ra qai vakayacora tiko ira na vakadidike, vakayagataki tiko na vakadidike qo era vakayacora tiko vei ira na ravete. Vica tiko na, vaka me vica tiko na kumukumuni ravete, sa qai duidui na ka e soli vei ira, duidui na kakana e soli vei ira na ravete oqo, duidui na kakana ka era duidui tale ga o ira na veivakani tiko vei ira na ravete oqo. Dua na ka era saga tiko ira na dau vakadidike oqo me ra na raica mada ena vakacava na nodra itovo, na nodra bula o ira na ravete, ena duidui ni kakana e soli vei ira, ka vaka tale ga kina na kena, o ira ka ra solia tiko, ra veivakani tiko vei ira na ilawalawa ravete oqo ena veisiga. Ia, oti ya sa qai mai laurai na gauna sa oti kina na nodra, na kila e dau tiko ga na gauna, e rawa ni vica na vula vaya era vakani tiko kina. Oti ya sa qai mai vakadikevi na nodra itovo ni bula. Qai laurai gona ni o ira na kena vo, e vaka me ra, e dua ga na kumukumuni ravete, e dua tani vakadua na nodra itovo ni bula, e vaka e laurai ni ra bulabula, e laurai tale ga ni ra vaka me ra marau, levu na nodra marau ka ra veimaliwai vinaka. O ira e dua ga na kumukumuni ravete, na kena vo, e dua tani na sega soti ni vinaka na veika e kunei vei ira. Na nodra itovo ni bula, nodra itovo ni veimaliwai, vaka me ra rarawa tale tu ga na kedra irairai, o ira na kena vo tale ni ravete. E dua ga na kumukumuni ravete qo sa ratou qai raica, o ira na dau vakadidike, era sa qai raica gona o ira ni dua tani vakadua na nodratou itovo ni bula, nodratou veimaliwai, ka vaka tale ga kina na yalodratou, vaka eratou marau vakalevu. Ia, Sa ratou qai vakadikevi ira kece. A qai ra sega tiko ni ratou rarawa o ira na dau vakadidike qo, na cava mada e duidui kina. Na cava sara mada e duatani duadua kina o ira na kumukumu ni ravete qo, e. Vei iratou qo sa qai kune gona. Oti ya, eratou raica na kakana, sega, e vaka e tautauvata kece ga na kakana e soli vei ira, na gauna, na vanua era tiko kina, na kena katakata se na kena batabata, e. Na temperature e tautauvata kece ga, na, tukuni na environment e tautauvata kece ga vei ira kece na kumukumu ni ravete qo, na duidui kumu ni ravete. Ia, sa qai dua ga sa, oti ya ira sa ra qai sega tiko ni ra kila na cava mada e duatani vakadua kina na nodra bula o ira na dua na mataqali, iratou na kumukumu ni ravete qo. Oti ya ratou sa raica kece ya, sa ra sega ni kila na cava. Sa qai lako yani na nodra rai vei ira ka ra veivakani tiko ena veisiga. Qai laurai o ira na veivakani tiko ena veisiga, vakasamataka ni dau caka na vakadidike vaqo, e tu tale ga na itaba, e, se na video cameras me raici ira tiko, tabaki ira tiko na veisiga, tabaki ira tale tiko ga na lai veivakani. Qai laurai ni o ira kece na kena vo ya, era lako ga yani, vaka ga na me ra qarava tu ga e dua na itavi vakacakacaka. Ra lako ga yani ra veivakani, sa koya sara tu ga ya. Ia, qai laurai o ira ka duatani vakadua na nodra bula, ni o koya e vakani ira tiko, koya e lako yani, e vaka e solia na nona gauna, na nona loloma, na gauna e vakani ira kina, e marautaka tiko o koya na nona vakani ira na kumukumu ni ravete ka vakani ira tiko. E duatani, she spent time, oti ya qai vaka me keveti ira, so na gauna e keveti ira, e vosa vei ira, vaka me, era tukuna ni o koya vaka e vakaraitaka dina vei ira qo ni na nona lomani ira. Kauwai vakalevu o koya, e sega wale ga ni lako ga ni lai veivakani tu ga. E kauwai dina na yalona ena nona laki veivakani tiko vei ira na ravete qo ena veisiga. Ia na sa ratou qai raica o ira na, ra qai raica na dau ni vakadidike qo, ni ka duadua ya e duatani duadua mai na veika kece sara, e, na factors ka tu vei ira na kumukumu ni ravete qo, na kena duidui kumukumu ni ravete. O ratou ga qo, o koya ga e veivakani tiko, e duatani vakadua na nona kauwai vei ira ka laki vakani ira tiko. Ia sa qai tukuni gona mai kina na, ni vakaraitaki ya, e tautauvata sara tu ga vei keda na tamata ena veisiga, na noda dau qarava na noda itavi vakacakacaka, vakabibi tiko vei kedatou na mai caregiving tiko, e, ni levu vei kedatou na sa gole mai qo, tou sa yaco mai Merika, na cakacaka tou mai cakava tu qo na caregiving, da mai veiqaravi tu vei ira na itabaqase. Ia na ka e rawa ni na duidui kina na nomu veiqaravi. Au kila ni vuqa vei kedatou tale ga tou sa na vakadinadinataka ni kila, au dau kila vakalevu so na gauna datou lako yani me da lai veisau, me da sa dua beka, e dua beka eda laki veisosomitaki, e, eda lai relieve taka e dua. Ia, oti ya au na qai raica tiko so na gauna ni duidui vakalailai na nodra e vakarau mai na bui ni gone vei keda. E so era dau tukuna sara ga mai, au taleitaki iko baleta iko lako mai iko kedaru veitalanoa, daru mai veidredrevaki. O kaya e sega, o koya sa dau lako ga mai dau cudrucudru tu ga. Au vakadinadinataka tiko au ya baleta ni tiko e so vei keda eda lai qarava tu na cakacaka. Sa koya sara ga ya, baleta ga ni dua na cakacaka, sa tiko rawa e dua na cakacaka, sa da lai qarava sara tu ga ni da kila tiko e sa qo na cakacaka. E sega ni tiko vei keda na yalo ni kauwai dina se na loloma dina. Me da kila, you go that extra mile, e? Ni da veiqaravi tiko vei ira na itabaqase. Au vakasamataka sara na vica na yabaki sa oti, au a mai veiqaravi tu na dua na bui ni gone mai San Jose. Dua na bui ni gone qo au lai veiqaravi tu vua, qai koya sa yabaki 75 na gauna au lai veiqaravi kina vei koya. Bui ni gone koya kai Merika loaloa, e. Ia na gauna au qai lako yani kina ya, keirau sa tukuni mai vei au, dua na cakacaka e tiko qo mo, kevaka iko se galala tiko mo lako lai taura, kevaka iko se vaqara cakacaka tiko. Ia gauna ya au vaqara cakacaka sara tu ga kina. Au sa mani lako yani, qai tukuni vei au ni o koya na marama e cakacaka tiko kina, marama tale ga ni, marama ni Aferika. O keirau veisivi ga vaqo e matanikatuba. Qo na nona sa Vakusakusa o koya me sa lako, e. Ia, au qai raica votu vua ni dua na ka na nona rarawa, sega ni marautaka o koya na nona sa lako ya. Keirau veisivi, keirau sega mada ga ni veivosaki. Ia, o yau qai tiko na noqu vakasama, au nanuma o yau ni cata o koya ni sa tukuni yani meu mai veisosomitaki o yau. Au sega ni taura vinaka o yau na cava e cegu kina. Se cava e sa tukuni yani kina vei au meu lako mai meu mai cakacaka. Matai ni siga, karua ni siga, au sa qai raica na vuna e rarawa kina o koya ka au mai sosomitaki koya, na cava e sa vakusakusa tale ga kina na nona sa biubiu, baleta na bui ni gone au lai qarava oqo, e sa bui ni gone dredre dina na bula vata kei koya, na veiqaravi, na noqu lai qaravi koya. Ni gauna meda lai veisautaki koya kina vaqo, ia eda vakasamataka sa vakavica ya au lau roba. Dua mai na kequ iroba, biligi au na ligaqu ka dradra kusikusi na nona dau, me sa dau kadruvi au mai. Na ligana e dau vinakata o koya me balavu tu ga na ligana, itakuku ni ligana. Ia sa qai dau veikadru tale ga o koya, kasiviti mai vakavica, ia na dredre ni bula e tiko vua na bui ni gone qo, qai raica ni dua na ka na nona cudru. Vakasamataka na nona dau ni vatu ya o koya na yalona, o koya e dementia, e, o ira na sa dau guiguileca tu. Qai tukuna vei au ratou na agency kau lai cakacaka ya vei iratou, drau kua ni sarava e dua na yaloyalo me kua ni na TV, na yaloyalo drau sarava me comedy, e, me ka ga ni mo drau veidredrevaki, na ka ga me rawa ni na vakadredrei koya, vakamarautaki koya. Drau kua ni sarava na news, kua ni sarava e dua na yaloyalo e caka kina na vosavosa ca, na veivala se na veivanavanai, me no violence, me keirau raica na TV, comedy ga, ya ga na ka me keirau sarava tu. Io, sega ni dua na ka, sega tu ni dua na ka vei au. Baleta au dau taleitaka na comedy, e, na sarava na yaloyalo lasa. I just love to laugh. Io. Au sa qai lai raica tiko na nona bula na marama qo, dredre. Vakavica, vakasamataka na matai ni rua na macawa na noqu lai veiqaravi tu vua na bui ni gone qo, au tagi tu ga na veisiga. Tagi tu na veisiga, sa qai tu ga na noqu vakasama, I need this job. O ratou na luvequ eratou tu me ratou kana, rau na noqu qase, eratou vakararavi kece tu mai vei au. Au gadreva na cakacaka oqo, au sa sega ni via lai vaqara cakacaka tale. Qai vinaka vei au ni keirau tiko taurua ga, sega tale ni dua e tiko vata kei keirau. Tabana ni vale levu na nona vale na bui ni gone oqo. Au sa qai vakasamataka, ko ga ya sa kena noqu cakacaka tu ga na masu, e, au sa masulaka tiko ga me soli vei au na yalo, na vakasama, na cava meu cakava, meu rawa ni keirau veiyaloni kina kei na bui ni gone oqo. Oti ya qai vaka ga me sa qai vo tu ga mai vei au, niu raici koya, ni ra dau lako mai, era mai veisiko vei koya. Qo era mai veisiko tiko qo, ira na gone vuli, ira na nona gone vuli, ra dau mai veisiko tiko vua. Ira na nona gone vuli, era gone levu vei ira ra ka vulavula. Io, qo na bui ni gone kai Merika loaloa, e. Io, keda da sa kila tiko keda na, kila na dynamics se na nodra dau veimaliwai tiko o ira qo. Ia, au sa qai mai raica tiko ni o ira qo ra lako yani ira na gone vulavula, era lai veisiko vata kei na nodra itubutubu, era lako yani ra veimarautaki. Dina ga ni levu na gauna o koya sa raici ira tu ga mai, kila sa sega tu ni kila o koya o cei qo, e. Io, o ira era lako tiko ga yani na nodra kauwai tiko vua. Au sa qai tura rawa, oti au sa qai dau vatarogi ira. Au qai tura rawa i kea ni bui ni gone qo e a qasenivuli liu tu ena dua na koronivuli ena dua na vanua mai San Jose, ka ra dau tu ga kina o ira na vakailavo, e. Willow Glen, vei kemuni na kila tiko na veivanua eso mai na San Jose, South San Jose, Willow Glen, e dua na vanua era tu ga kina, levu ra tu i kea era vakailavo, ka qasenivuli liu tiko ena dua na koronivuli kea na bui ni gone qo. Sa qai ra tukuna gona ni o koya e vukei ira vakalevu na gone. E vakabibi o ira na gone era sega ni dau veimaliwai vinaka tu kei na nodra itubutubu, ra dau sota kaya tu na rarawa, ka ra dau lako mai vuli, o koya e mai moica vakadua na nodra bula ena nona dau kauwaitaki ira, na nona dau lomani ira. Koya o ira vaka me ra lako mai qo me ra mai veisosomitaka ga o ira na veika e a vakayacora vei ira na bui ni gone qo. Na noqu sa kila rawa ya, au sa qai taura rawa kina na bui ni gone qo. Behind that violence vata kei na cudru e dau cakava tu vei au na veisiga, is a beautiful person, is a beautiful soul. Na ka au sa qai cakava, au sa qai vakatavulica vei au meu dau mokoti koya ena veisiga. hug, e? Da kila tu na, meda lako yani meda mokoti ira, e dua tani na, it's just a good feeling. Na ka au sa qai cakava ya, veisiga au na mokoti koya, veisiga au na tukuna vua niu lomani koya, dau vakasamataka eso na vosa rogorogo vinaka meu tauca vua, meu vakayalovinakataki koya kina. Na noqu sa tekivu meu veisautaka tiko na noqu itautau ni vosa vua, sa qai veisau mai kina na marama oqo. Me yacova na gauna au qai biubiu mai kina na cakacaka oya, baleta wale ga ni keitou sega ni veimaliwai vinaka kei ratou na agency. Keirau veimositi tu ga kei na bui ni gone oqo. Sa mai veisau vakadua na neirau itovo ni veimaliwai, sa veimoni macawa meu dau biubiu, sa sega ni dau taleitaka o koya, dau rarawataka o koya ni dua tani na itovo ni vakarau veiqaravi e dau soli vua ena mua ni macawa. Ia, au qai vakadinadinataka kina na noqu mai vakawilika tiko na kedratou itukutuku, na kedratou italanoa na ravete kei na marama ka dau vakani iratou tiko, e solia dina na kauwai, na loloma dina. Sega wale ga ni raica o koya me ya na dua ga na cakacaka. She went the extra mile. Au nanuma ni vinaka meu mai wasea ga yani me vaka ni da veiqaravi tu ena veivanua ni veiqaravi eso, sega wale ga vei kedatou na mai veiqaravi tu vei ira na tabaqase. Veiqaravi tu mada ga e dua na ka au kila mai Viti, e dua na ka tou dau vakadinadinataka vakalevu, eso era sa cakacaka tiko e valenivolavola, e dau duatani na nodra itovo ni veiqaravi. Vaka meu vakasamataka tiko qo, da dau lako yani me da lai, da gadreva na veivuke, se me da lako yani ena valenivolavola eso, ka tu na veika me da lai qaravi kina, e dau duatani na nodra vosa, itautau ni vosa mai o ira ka ra tiko mai yasana kadua, o ira ka ra cakacaka tiko se ra veiqaravi tiko ena veivanua ni veiqaravi oya. Kau nuitaka kevaka o ni sema tiko mai ena yakavi nikua, ni na duidui ni sa na veisau vakalailai na noda itovo ni veiqaravi. Me da kila tiko kevaka e sega o ira, sega tale ga na noda cakacaka se vakacava. Au nuitaka ni na soli vakasama tiko yani ena yakavi nikua, sa mai siva toka na 4 ena 9 na miniti. Vakanuinui vinaka tiko yani vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Dou bula, dou bula vinaka. Elisapeci tiko mai Yawai. Tiko mai Hawaii, Yawai. Dou bula, dou bula vinaka. Mai Keli Dawai, vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu mai Nadi. Dou bula vinaka mai Nadi, bula vinaka Manoa Kanacei, vinaka, vinaka na sema tiko yani. Sema tiko mai New Orleans, dou bula vinaka. Vaka tale ga kina vei Hela, bula vinaka sister. Thank you, thank you. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Seattle. Vaka tale ga kina vei Isimeli Koso, vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua. Semi Roqica, bula vinaka, bula vinaka, vaka tale ga kina vei Cheli, bula vinaka Cheli. Sa dede, au nuitaka ni na dua na siga qo, me se bera na imatai ni siga ni sucu me tou sa sota, e, se vakacava. Vakabula tale tiko yani vei Mateo S Lubi, vinaka vakalevu na sema tiko mai Toga ena yakavi nikua. Vakabula tale tiko yani vei kemudou na sema tiko qori mai na Yatu Kuka. Vakanuinui vinaka tiko yani, vaka tale ga kina vei Peni Rokodiva, dou bula, dou bula vinaka Peni, sa dede. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko vei beka na vanua dou sema tiko mai kina. Vakabula tale tiko ga vei Simeli Bola, vakanuinui vinaka tiko yani, na vuku tale ga ni veiqaravi vei kemudou mai Petaluma ena yakavi nikua, vinaka vakalevu. Vakabula tale tiko ga yani vei Ilai Bola, mai Lepanoni, dou bula vinaka na sema tiko mai Lepanoni ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka tiko yani. Nanuma tiko ga na noda veisisivi, sema tiko ga mai kevaka o ni a calata na noqu vakamacalataka tiko yani na noda veisisivi ena Radio Bula Duavata, sa sivi toka na 4 ena 10 na miniti. Isa, dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o nei Turuta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's ice cream, na mateni, na ika, na bele, Yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E voliti kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga yani na nomudou volivoli. Ya na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626-660-0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e rua na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Oqo na parokaramu vakarautaki mai na Regional Pacific Islander Task Force ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena Radio Bula Duavata San Francisco, sa sivi toka na 4 ena 24 na miniti. Yakavi tiko ni Moniti na ika22 ni siga. Tou e Amerika, ena toba levu oqo San Francisco, duidui na yasana, i keitou mada ga e Amerika, duidui tu na gauna. Veisivi tiko na 3 na aua vei keitou, ka vaka tale ga kina vei iratou mai Pennsylvania, New York, kei na veiyasai Amerika tale vaya, keitou veisivi tiko ena 3 na aua, so na vanua keitou veisivi tiko ena 2 na aua, so na vanua na 1 na aua. Ia na kena vakaitamera tu na vanua levu oqo na vanua Amerika. Ia da vakavinavinaka tiko ni rawa ni da mai duavata tiko, da mai veirogoci domo tiko ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Me vaka ga na kena ivakarau na veiyakavi ni Moniti, dau mai rogoci tiko yani kina na veika eso eratou vakarautaka mai na Regional Pacific Islander Task Force. Qo e dua na isoqosoqo ka ratou dau veitokoni vakalevu, veivuke vakalevu ena kena cicivaki tiko na Radio Bula Duavata, kei na kena dau mai wasei tiko yani na veivuke eso mai na veitabana ni bula eso kei na veitabana eso ka ra dau veivuke tiko. Me baleti kedatou na gole mai ena veimatanitu vaka mai na wasa Pasifika, ka datou sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika. Ia, ena vuku gona ga ni nodratou dau sasaga tiko, ratou dau veitokoni tiko mai, me baleti keda na iTaukei, ka sa mai vakayacori tiko kina oqo, vaka keitou mai navunavu tiko oqo, vakavakarau tiko ena imatai ni Fijian Health Fair Ministry, se na Fijian Health Ministry Fair, ka na vakayacori tiko ena Vakarauwai na ika17 ni siga ni vula o June. Au kerea mo ni Veitotoka ni vagalalataki kemuni tiko ena siga oya vei kemudou e California. Veisureti raraba tu yani oqo, e vakatabakidua sara ga me baleti keda na iTaukei, keda na kai Viti, keda sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. E levu sara na veitabana eso ka ra na tiko yani ena siga oya. Vakatokai tiko na Fijian Health Ministry Fair, kena imatai tiko ka vakayacori tiko oqo e California. Nuitaki tiko sa tiko tale ga na ituvatuva me na laki vakayacori tale ga e dua mai Sacramento ena loma ni vica na vula mai oqo. Ia, tekivu mada oqo vei kedatou ena Bay, ka na vakayacori tiko ya mai na 320 North McDowell Road, Petaluma. Ni vosoti au, 320 North McDowell Road mai Petaluma. Oqo me baleti kedatou kece tiko ena Bay, vaka tale ga kina vei kemudou mai na Sonoma County, Marin County. Vakayacori tiko ena Vakarauwai, na ika17 ni siga ni vula o June, tekivu tiko ena 11 na kaloko ena mataka kei na 3 na kaloko ena yakavi. Cava soti mada ena vakayacori kina? Se o cei soti mada ena tiko kina, tabana cava soti era na tiko yani kina, me ra na laki veiqaravi tiko vei keda ena siga oya. Matai, eratou vakayacora tale tiko ga kina na isoqosoqo ni marama mai na Petaluma Wesleyan Church. Soqosoqo ni marama mai na Petaluma Wesleyan, eratou vakaraitaki cakacaka ni liga tale tiko ga ena siga oqo. Vakayacori tiko ga na vanua vata ga oya, eratou na vakaraitaki cakacaka ni liga tiko kina. Levu sara na ka eratou na volitaka tiko kina ka vaka tale ga kina na kakana. Ena levu sara na kakana ena volitaki tiko kina, vakabauta na barbecue, na icoi ni ti, era na volitaki tale tiko ga ena siga oya ka ratou vakaitavi tiko kina na isoqosoqo ni marama, kei ratou tale ga na turaga eratou na vakaitavi tiko ena kena vakarautaki ka volitaki tiko na kakana vei keda eda na gole yani. Oya na Petaluma Wesleyan, eratou na vakarautaka tiko ya. Ia, oti ya, sa qai tiko yani na veitabana eso me baleti keda na iTaukei, ka ra na veivuke tiko, ratou vakarau me ra vukei keda, vei kedatou na se bera tiko ni laurai vakavuniwai, qo na gauna me tou na gole yani kina me rawa ni lai tekivu tiko na nodatou laurai vakavuniwai. Dua na ka e dau veitalanoataki vakalevu, oya na kena bibi ni noda laurai vakavuniwai. Kila vei kedatou mai Viti, tou sa dau matau tu ga vei kedatou ya, Ronika, ena veiyabaki sa oti, e. Dau matau tu ga me tou sa baca ga, sa tiko ga na, sa bibi na mate, tou sa qai kauti kedatou yani valenibula. Au kila na gauna tale ga qo, e sa levu sara na isoqosoqo, na veitabana ni bula eso era sa kila, era sa yadrayadravi tiko ka sa veivakauqeti tale tu ga ena noda lako yani da laki laurai. Dina ga ni se bera ni veitalia da sa tauvimate tu se sega, me da se lai laurai mada ga yani ena vuku ga ni kena sagai tiko me da sasabai rawa tu, e levu na ka e rawa ni da na cakava me da na sasabai tu ena kena rawa ni veitauvi mai na veimate eso, vakabibi tiko na mate sureti eso, e. Ko gona e bibi kina vei kedatou na sa mai tiko oqo i Amerika, me tou gole yani tou laki vakayagataka na veiqaravi ena vakarautaki tu ena siga oya, na siga Vakarauwai, na ika17 ni siga ni vula o June, veisureti raraba, ka keitou na veitalanoa tiko yani kina oqo me laki yacova sara tiko na macawa oya. Na ika17 ni siga ni vula o June. Vakarauwai na ika17 ni siga ni vula o June. Era na tiko yani kina mai na tabana eso, ka rawa ni na laurai tale ga kina na daligamu. Kevaka e sa sega tiko ni vinaka na nomu rogoca na ka, o vaka o vakila ni sa via vara tiko vakalailai. Qo e dua na gauna me da na lako yani da lai laurai kina, rawa ni sa tekivu sara ga ni kena lai laurai na daligamu, ka rawa tale ga ni na kilai na cava, i vei na vanua, veisoti na vanua rawa ni ko na lai laurai kina, eratou na tu tale ga i kea na kena vakailesilesi me ra na veivuke ena tabana oya. Hearing aid, kevaka da gadreva na irogorogo, ia na vanua vinaka me datou na lai tekivu kina, e. Koya, ka vaka tale ga kina o ratou na tabana ka ratou na laki raica tiko na rawa ni na lai laurai, tubu tiko nomu dra se sega, levu tiko na suka se sega. Na veika va oya, vaka tale ga kina na kena, na noda cula ena icula ni tatarovi ni matetaka, e, se na flu shot. Koya eratou na tiko tale ga kina na kena vakailesilesi, ka vaka tale ga kina e dua na mate ka sa kilai tiko, sa kunei tiko vakalevu oqo ni sa tauvi tiko vakalevu vei keda mai na, sega wale ga vei kedatou na gole mai na wasa Pasifika, vaka tale ga kina vei ira mai na veimatanitu vaka-Esia, ka ra sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika, oya na hepatitis B. Na hepatitis B na ka e vakadomobula kina ni sega ni kilai na kena symptoms. Sega ni dua na kena ivakatakilakila. Kevaka e sa tauvi iko tiko, o na sega ni kila ni sa tauvi iko tiko na hepatitis B. Baleta ni o na sega ni vakila e dua na baca. Ia, ena oti e vica na yabaki, na qai lakolako ga kila so na gauna eda dau rogoca eso ni ra mate ena cancer ni, na liver cancer, e. Kila au dau rogoca tu beka na cancer ni gacagaca, e dau tukuni tu, o koya cava e tauvi koya na cancer ni gacagaca. Ia, au vakasamataka tiko na liver cancer, qo e laurai tale tiko ga ni sa toso cake tiko na keda iwiliwili na tauvi keda na mate qo na liver cancer, vakabibi tiko vei kedatou mai na wasa Pasifika. Qai da dau rogoca eso ni tauvi ira na cancer, io, eda qai kila ni o ira sega ni dau vakatavako, e, baleta dau tu na dau vakasama, e, dua e liver cancer se lung cancer, e, baleta beka ga na nona vakatavako dau gunubia, e. Ia, qo, kevaka o rogoca e dua e mate ena vuku ni cancer oya, e sa rawa ni ko na cakacakataka sara ga mai kea, rawa ni o na kila ni a rairai tauvi koya tiko mai na hepatitis B. Se hepatitis B e sega ni o na kila, sega ni na laurai, vakavo sara kevaka mo lako yani mo laki vakadikevi ena kena vakadikevi na mate oqo, se na test, e, hepatitis B testing. 5 ga na miniti na balavu ni kena tauri na test oqo, ka ratou na tiko tale ga yani kina na vakailesilesi mai na SF Hepatitis B Free. Eratou na tiko yani kina ena siga oya, kevaka o via laki vakadikevi tale ga se mo na laki test ena hepatitis B, qo na gauna vinaka mo na gole yani kina. Ratou na tiko tale ga yani kina na vakailesilesi ka ratou qarava tiko na cancer ni wawa se na colon cancer. Na cava beka na kena bibi, sa kunei tiko vakalevu ni levu na lako mai na wasa Pasifika e veitauvi tiko vei ira na colon cancer, se na colon ni, se na cancer ni wawa, e. Ka e totoka kina oqo ni dau kau sara tiko ga ni na ivakatakilakila ni wawa, oti ya sa qai tu na veika eso e rawa ni da na kila so na gauna da vakila ni sa mosi tu na keteda, da qai sega tu ni kila e cava e mosi kina. Qo e rawa ni o na lai raica na ivakatakilakila ni wawa qo, o na qai kila na cava e sa rawa ni na qai vakaibalebale vei iko, oi, ko beka qo e dau mosi tu kina na ketequ, e. So na vuce lalai, so na bo lalai dau kune ena noda wawa na polyps, e. Koya, kevaka o na laki vakadikevi ena kena dau vakadikevi na mate oqo na colon cancer, vaka na yacana tiko na colonoscopy, ena rawa ni na laki dikevi kina ka laki kau tani na bo ka tubu tiko ena loma ni wawa, ia e rawa ni o na nomu isasabai tiko ena mate se na cancer ni colon se na cancer ni wawa. E baleta ni sa toso cake tale tiko ga na iwiliwili ni taukei, se o keda mai na wasa Pasifika, vaka tale ga kina o ira mai na matanitu vaka-Esia, kei ira tale ga na kai Merika Loaloa, e. E kunei ni levu vei ira e tauvi ira tiko, se levu vei keda e tauvi keda na mate oqo, na colon cancer mada, e dau tukuni tu i liu ni kila me kevaka iko sa yabaki 50, sa dodonu mo na gole yani vei vuniwai, mo laki kerea vua me sa o laki dikevi ena mate oqo, na mate ni cancer ni wawa, na kena dikevi a vakatokai tiko na colonoscopy. Ia, dau tukuni tiko mo sa yabaki 50. If you're 50, dodonu mo sa lako yani mo laki dikevi ena kena, na vakadidike oya se na kena, na colonoscopy. Ia, qo, e sa rogo tiko mai, au a rogoca tiko ena news ena vica na macawa sa oti ni a rau vakatarogi tiko rua na marama. Rua na marama qo rau se qai yabaki 35. Vakasamataka mada ya, yabaki 35, never too young. Ka tauvi rau gona na colon cancer. Ia, e veitalanoataki sara tiko vakalevu vei ira ena tabana ni veitabana ni bula eso, baleta ni dau nanumi tiko ni yabaki 50 na yabaki e dodonu me da lako yani kina me da na laki dikevi. Ia qo sega, sa toso sobu mai na yabaki ni bula, ke o sa yabaki 30 lako cake, sa dodonu mo na gole yani vei vuniwai mo lai tukuna vua, e rawa beka niu vakayacori vei au na colonoscopy se na kena dikevi na wawa, baleta ni Kila, ni o saga mo cakava tu eso na ka mo rawa ni o na sasabai tu kina ena veimate eso. Io, ia, o ira eso ga na vakailesilesi, so ga na tabana ka ra na tiko yani ena siga ka sa lokuci tiko ya, na ika17 ni siga June, Vakarauwai, na ika17 ni siga ni vula o June. Ena tekivu tiko na Health Fair Ministry, ena tekivu tiko ena 11 na kaloko ena mataka ki na 3 na kaloko ena yakavi, ena qai biu tiko yani na kena tikidua ena noda vatavata, vakayacori tiko ena 320, 3320 North McDowell Boulevard, mai Petaluma. Voleka sara, rawarawa sara na kena, ni kevaka da cici cake tiko yani vaqo mai San Francisco mo gole cake yani, se Okaladi gole cake yani, exit ena Washington Boulevard. Voleka toka ga i kea, sega soti ni yawa i loma, e totoka, totoka na vanua ka na vakayacori tiko kina na soqo oqo, ena siga Vakarauwai, na ika17 ni siga ni vula o June. Mai na 11 ena mataka kei na 3 na kaloko ena yakavi. Vakaitavi tiko ka ratou veitokoni tiko ena kena mai biu vata tiko na noda soqo oqo se na Fijian Health Ministry Fair, na noda na lai laurai oqo, kei na veika tale eso e vakarautaki tu, eratou veitokoni tiko kina na isoqosoqo lotu eso, me vaka na ratou na soqosoqo e tolu, na Kenani Vou, eratou veitokoni tiko kina na Kenani Vou, vaka tale ga kina o ratou mai na Petaluma Fijian Ministry kei na Petaluma Wesleyan Ministry, Radio Bula Duavata kei na Regional Pacific Islander Task Force. Qori na veisoqosoqo eso ka ra veitokoni tiko ena kena biu vata na noda laki laurai tiko ena veitabana eso mai vei ira na vakalesilesi mai na veitabana ni bula eso. Gadrevi vakalevu, e gadrevi vakalevu me da gole yani da laki vakaitavi kina, sega ni dua na ka e saumi. Au via vakadeitaka ga eke, sega ni dua na ka e saumi, e sega ni gadrevi kina na insurance, sega ni na tarogi kina na nomuni ID. Ia dau vinaka ga na veivanua kece me da lako kina da kauta ga noda ID, but just in case, e sega ni na gadrevi kina e dua na ka. Na cava sara mada e bibi kina me da veitalanoataka na veika vaqo, se me da lakova yani da laki vakayagataka na veika vaqo, na veiqaravi vaqo e sega ni saumi, Amerika, na cava e bibi kina? Au via wasea ga qo e dua na veitalanoa keirau a vakayacora kei Brad, vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na Radio Bula Duavata, ni sa na kila tiko Brad Hamada, e dua ka dau mai vakaitavi tiko ena noda veitalanoa ena siga Vakaraubuka, Vakailavo ena Vakaraubuka, na noda porokaramu ya dau mai vakaitavi tiko kina Brad. Oti ya na macawa sa oti keirau veitalanoa tiko, au qai tarogi koya, Brad, na yabaki 18, sa 18 na yabaki na nona veiqaravi tu mai na kabani ka veiqaravi tiko kina, ka ratou dau volitaka tale ga na insurance, kena veimataqali insurance eso, na life insurance, vaka tale ga kina na health insurance. Au qai tarogi koya, mai na 18 na yabaki na nomu veiqaravi tu kina ena kabani oya, e vica mada na vuvale o sa vukei ira, na kena sa mai yaco na leqa ka sa saumi na nodra claim. Qai tukuna o koya, Una, na 18 na yabaki oqo e se bera sara ga ni dua na matavuvale, sega ni dua na noqu client e sa mate se me sa saumi yani na claim ena nodra insurance policy. Au kurabuitaka vakalevu. Qo na vuna, sa qai yabaki 5 na noqu veiqaravi tiko ena kabani oqo na Lincoln Heritage, e? Vei kemuni na sa kila tiko na Lincoln Heritage, ni na kila tiko qo na it's a life insurance company, vakatabakidua kei na final expense coverage funeral funding, e? Na kena vakavakarau, noda vakavakarautaki keda ena gauna ni leqa, na gauna ni sa mai yaco kina na leqa. Au qai tukuna vei koya, Brad, e sa bau veivakurabuitaki dina qori baleta ni o yau se qai 5 na yabaki na noqu mai veiqaravi tiko ena kabani oqo na Lincoln Heritage, ka sa vakasamataka 5 na yabaki, sa 26 na matavuvale sa ra mai vukei rawa ena kena sa mai saumi na nodra death claim, e, na kena sa mai yaco na leqa ena nodra matavuvale ka sa mai saumi na nodra claim. E sega ni baleta niu kaya ni tukutuku rogorogo vinaka na kena sa mai yaco na leqa, sega, sega ni oya na vuna kau kauta cake mai kina oqo, e vakadinadinataki tiko oqo na kena sa e levu cake vei keda. And statistics show, mai na veivakadidike eso na kena tauri tiko mai na iwiliwili eso, mai na veikawatamata kece sara i Merika. Statistics show, ni vuqa vei keda e levu cake na keda iwiliwili na gole mai na wasa Pasifika, na matanitu vaka-Esia, vaka tale ga kina o ira mai Aferika, kei ira mai na matanitu vaka Spanish, e? Mexico, o ira na gole mai vau ya, e levu cake vei keda eda mai mate ni da gole mai Merika. Qai vakadinadinataki gona ya baleta ni sega beka ni da dau taura vakabibi o keda na bibi ni noda kania na kakana vinaka se na kakana, the right foods, e, na kakana ka veiganiti kei na noda yabaki, kevaka e sa tiko na mate, na kakana cava me da kania. Eda dau vakaweleweletaka tu, we all love our food. Ya na ka e tiko, e? Io, e dua na ka e veivakurabuitaki dina oya. 18 na yabaki na nona veiqaravi mai na turaga oqo ena insurance. E levu vei ira na nona clients, kila, o ira na kai valagi, o ira na kai Esia, ia era sucu i ke, era sa kai Merika tu. And he has not had a death claim in 18 years. O yau se qai mai veiqaravi ga, se qai yabaki 5 ga noqu veiqaravi ena Lincoln Heritage, ka sa 26 na matavuvale e sa ra mai leqa. Mai yaco vei ira na leqa ka sa saumi na nodra claim. Ia, na ka e bibi ya, na iwiliwili, na kena toso cake, na kena levu na keda iwiliwili na iTaukei, ya na vuna kau kaya kina ni bibi meda kila na veika eso e rawa ni da na vakayacora meda na sasabai kina. Nobody wants to die early. O keda da via bula kece me balavu noda bula, meda raici ira na luveda, o ira na makubuda, meda marautaka na nodra bula kei na veika eso era rawata. Why should we die early? Ia, na ka ga na kena ikumuni kece ga oqo, na kakana eda kania kei na noda dau taura vakabibi na noda bula. Koya au veisureti tiko yani kina ena vukudratou na Regional Pacific Islander Task Force, kei na soqosoqo e lotu na Petaluma Fijian Ministry, na Petaluma Wesleyan, kei na Kenani Vou Ministry. Mo ni gole yani ni laki vakayagataka na veika eso ena vakarautaki tu ena Siga Vakarauwai, June na ika17 ni siga, mai na 11 na kaloko ena mataka ki na 3 na kaloko ena yakavi, ena vakayacori tiko, na tavoci tiko kina na imatai ni Fijian Health Ministry Fair ena vanua levu oqo Amerika. Au nuitaka ni o ni na qai veitukutukunitaka tiko yani mo ni gole yani kina vakalewe levu. Ia na noda iwase ni gauna me vaka e veitokoni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force. Oqo na parokaramu vakarautaki mai na Regional Pacific Islander Task Force ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sa mai vo tu qo e 17 na miniti me 5 na kaloko, sureti kemuni ena 5, oti na 5, ni qai nanamaki tiko mai kina keirau na mai veitalanoa tiko yani kina kei na peresitedi ni soqosoqo ni vuli oti ni Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School, naita Joe Toka, keirau na mai veitalanoa tiko yani kina, oya ni oti na 5. Ni qai nanamaki tiko mai kina, sa vo tu qo e 17 na miniti me 5 na kaloko. Bogi ni vude na bogi edai. Taki mada vakasisinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba. Musuka sobu yavi na wani siwa. Soqo ga ni marau. Na ivakatagi ni curu miau, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amusa dege. Au sa moce ga eke, amusa dege. Au sa moce ga eke, amusa dege. Au sa moce ga eke, amusa dege. Au sa moce ga eke. Tu cake mada mai tuisi, lave na liga daru danisi. Kua tale ni ko kauwai nomu siga ni sucu edai, edai toso mai noqu lewa. Mai tukuna vei au nomu leqa, masa ati dina lenana. Amusa dege daru mai meke, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika. 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B. Ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Isa, dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga yani na nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Jisu. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika. 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. E sa mai sivi toka qo, sa mai 5 donu na kaloko ena Radio Bula Duavata. Vica ga na itukutuku e tiko qo me mai lewe tiko ni noda irogo mai valenisoqo ena yakavi nikua. Kena imatai ga, oya na siga Vakarauwai sara ga qo, Vakarauwai sara ga qo vei kemuni na vuli oti ena Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School. Ena vakaicuru tiko e dua na noda annual general meeting se AGM, talanoa session. Vakaicuru tiko ena Vakarauwai sara ga qo, na ika-27 ni siga ni vula o Me. Ena vakaicuru tiko ena valenilotu ga mai San Rafael, o kila ni o ni sa na kila tiko na vanua e tiko kina na San Rafael, na valenilotu mai San Rafael, au vakabauta ena 9 Ross Valley Drive. Veisureti raraba tiko yani kina na kena itukutuku matailalai ni qai sema tiko ga mai ena dua na gauna lekaleka oqo keirau na veitalanoa tiko yani kina kei na turaga naita peresitedi ni soqosoqo ni vuli oti ena Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School, USA. Ni qai nanamaki tiko mai kina, tukutuku ga ka tarava, tukutuku ka tarava, veisureti raraba tiko. Qo, au tukuna raraba, veisureti raraba sara tiko ga yani vei keda kece sara na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko e California, vei kemudou tale ga mai na vei state tale eso, kevaka o ni na tiko voli eke ena mua ni macawa ni June na ika-17 ni siga. Vakarauwai, June na ika-17 ni siga, ena vakaicuru tiko kina na imatai ni Fijian Health Ministry Fair. Fijian Health Ministry Fair, ena vakaicuru tiko ena 320 North McDowell Road mai Petaluma. Au vakabauta na North McDowell Boulevard. North McDowell Boulevard mai Petaluma, au kila ni o ni sa na rairai kila tiko beka na vanua oya, kevaka e sega, sega na leqa, ena qai biu tiko yani na tiki dua, ka na vakamatatataki tiko yani kina na veika eso me baleta tiko na noda health ministry. Qo me baleti keda vakatabakidua sara ga na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika. Era na tiko yani kina na veisoqosoqo mai na tabana ni vakailesilesi mai na veitabana ni bula eso, ka ratou na tiko tale ga kina na soqosoqo ni marama mai na Petaluma Wesleyan. Petaluma Wesleyan, nodratou vakaraitaki cakacaka ni liga tiko, ni vakarautaki kemuni tiko yani. Au vakabauta ni na levu sara na ka eratou na vakarautaka tiko na isoqosoqo ni marama, ka o ni na lai via volia tale ga. So beka ni tiko nodra vakasama, why should I buy it, na cava meu na volia kina. Qo dua na ka au dau vakasamataka tu, ni levu vei keda eda veiqaravi tiko vei ira na itabaqase, levu vei ira da sa laki veikilai, sa lai tiko na noda isema, da sa lai veilomani vinaka sara. Qo e so na ka au vakabauta ni o ni na lai kunea ena cakacaka, ena vakaraitaki cakacaka ni liga ena siga oya, ni na via volia beka me rawa ni ka ni loloma tu vei ira na nomuni qase o ni veiqaravi tu kina, na tutu vei ira na bubu, e. Koya na ika-17 ni siga ni vula o June, tekivu tiko na soqo ena 11 na kaloko ena mataka kei na 3 na kaloko ena yakavi. Biuta vata tiko na health fair oqo, health ministry fair oqo, me baleti keda na iTaukei, na kena ni vou, vaka tale ga kina na Petaluma Fijian Ministry kei na Petaluma Wesleyan, vaka tale ga kina na Radio Bula Duavata kei na Regional Pacific Islander Task Force. Kerei tiko ga mo ni qai veitukutukunitaka tiko yani, levu sara na ka ni loloma, ka ni cocovi ena soli tale tiko ga ena siga oya, ka ni sureti mo ni na yaco tiko yani kina vakalevulevu. Tukutuku ga ka tarava, otioti tiko ni noda itukutuku ena irogo mai valenisoqo ena yakavi nikua, veisureti raraba tiko ga yani me baleta tiko na siga kei Tailevu, ka na vakaicuru tiko ena ikarua ni siga, Vakarauwai, na ikarua ni siga ni vula o Seviteba, ena vakaicuru tiko mai Laie, Hawaii. Veisureti raraba tiko ya mo ni gole yani kina. Vakalevu tu qo na gauna me da vakavakarau ena vuku ni vodovodo kei na Vanua meda na laki vakaicili tiko kina, vaka tale ga kina vei ira na veisosomitaki tiko na cakacaka eke, na isau ni riliva, kei na veika lalai tale eso e tu meda na sauma. Qo e levu tu na gauna meda na vakavakarau tiko yani kina. Siga Kitailevu mai Laie, Hawaii, ena Vakarauwai ni karua ni siga ni vula o Seviteba. Ia na veitukutuku eso e yaco rawa tiko mai, mai lewena tiko yani na noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo ena yakavi nikua. Kevaka e tiko na nomudou isoqosoqo, dou via vakauta mai na kena itukutuku, sega tiko ni saumi na kena dou mai kacivaki yani na itukutuku ni kumuni, na soqo, na lotu, dou mai kacivaki tiko yani ena irogo mai valenisoqo ena veiyakavi ni Moniti kei na Vakaraubuka. Ni vakauta ga mai, rawa ni o ni biuta mai na Messenger ena Radio Bula Duavata, se na Messenger vei au, Una Vunidakua, se vei Tupe Peceli Nanovo. Oya na veivanua eso rawa ni o ni na vakauta mai kina na nomudou itukutuku ni sasaga cava ga o dou sasaga tiko kina, o dou sa navunavu tiko kina na nomudou isoqosoqo, mai veivuke tiko yani na Radio Bula Duavata ena kena vakatetei tiko yani na itukutuku kei na nomudou sasaga ni kumuni lavo. Sa mai sivi tu qo na 5, ena 5 na miniti ni qai nanamaki tiko mai ena dua na gauna lekaleka ga oqo, da sa na mai rogoca tiko kina na domona na turaga naita, peresitedi ni soqosoqo ni vuli oti ena Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School, naita Joe Toka, ni qai nanamaki tiko mai kina. Ena sere ka tarava oqo na via vakabula tiko yani kina vei Anna Rose Hoyt. Bula, bula, bula vinaka Anna Rose. Vinaka vakalevu, vinaka na veitokoni tiko mai, vinaka na vinaka. Bula vinaka Tutai Bainiwai, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua mai San Francisco, San Francisco i vei. Vaka tale ga kina vei Mateo Lubi, vinaka vakalevu na sema tiko mai Mateo. Bula vinaka Ilaibola, vakanuinui vinaka tiko yani, vaka tale ga kina vei Jonetani Waqa, cola, cola vina. Vaka tale ga kina vei Simeli Bola, vinaka vakalevu na sema tiko mai Petaluma ena yakavi nikua. Bula tale ga vei Peni Rokodiva. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Peni. Bula Jeli, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudrau na veitinani. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Manoa Kanace. Vakanuinui vinaka tiko yani mai New Orleans. Isa, dua na vanua qori au didivi tiko, sa tiko noqu ituvatuva ena dua na siga meu na yaco yani New Orleans. Levu na kena itukutuku, history. E tiko mai yasana qori, vakanuinui vinaka tiko, vaka tale ga kina vei Elisapeci tiko mai Hawaii. Dou bula, dou bula vinaka, bula vinaka mai Keli Dawai, vinaka vakalevu na sema tiko mai Nadi ena yakavi nikua. Bula Hela mai Seattle, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou na sema tiko mai Seattle ena yakavi nikua. Vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, vei kemuni na vakauluri tiko, suka tiko beka na cakacaka, vei kemuni beka na se qai vakusakusa tiko beka na yaco yani, sasaga tiko yani vale ni cakacaka ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka ni da na qaqarauni tiko e gaunisala, e? Ena Radio Bula Duavata na itavi sere oya, sa mai sivi toka kina qo na 5 ena 17 na miniti. Vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai ni ka 22 ni siga ni vula o Me. Au vakasamataka tiko na noa. Na noa sa qai tukuni tiko kina, dou se qai vakananuma tiko na Siga Tabu ni Tina mai Viti ena noa. Se duidui beka, se Siga Tabu ni Tina ni Lotu Wesele beka, se cava. E rawa beka ni dua e vakamatatataka mai vei kemudou na sema tiko qori mai na flea market. Dou bula, dou bula vinaka na sema tiko mai na flea market mai Viti. Ena yakavi nikua vaka sara ga au raica tu na loma ni flea market. Ke dua tu na italanoa mai sana qori, dou qai talanoa tu mai, vakanuinui vinaka tu yani. Vakacava tu na draki, au nuitaka ni draki vinaka tu mai na noda vanua lomani o Viti, vakabibi ni da vakavakarau tiko kei na veisoqo eso e sa navuci tiko, au vakabauta ni o ratou mai, ratou na turaga, na marama naita, kei ira kece sara na veiqaravi tiko, se ra sa gole yani me ra na laki veiqaravi tiko mai na yanuyanu turaga o Bau, ena vuku ni bose levu vakaturaga ka sa na tekivutaki tiko ni mataka, vaka tale ga kina na kena marautaki tiko se vakananumi tiko na siga ni Ratu Sukuna Day. Ena mua ni macawa oqo, siga tolu tiko na kena marautaki tiko ena Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School, vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni vakavakarau kei na kena marautaki tiko na siga oya. Vaka tale ga kina vei kemudou na vakavakarau tiko ena noda na sota tiko ena mua ni macawa oqo ena Sukuna Day, dina ni tukuni tiko na marautaki tiko kina se vakananumi tiko kina na Sukuna Day, ia vei kedatou na lewe tiko ni soqosoqo ni vuli oti ni Ratu Sir Lala Memorial School, ena vakaicura tiko na nodatou bose ena mua ni macawa oqo, me vaka au a vakaraitaka tiko yani, keirau na veitalanoa tiko yani kina kei turaga naita Joe Toka, na peresitedi ni soqosoqo ni vuli oti e Merika, ka vakabauta ni sa tu vakarau o naita me keirau na veitalanoa yani ena yakavi nikua ena vuku tiko ga ni porokaramu ka da vakanamata tiko kina ena mua ni macawa oqo. Ni bula vinaka. Naita, ni bula vinaka. E bula vinaka na vakarorogo tiko mai. Vakavinavinaka vakalevu vua na Radio Bula Duavata ena kena soli dua na tiki ni gauna vinaka oqo ka me bau veiwasei tu ni kina baleta na soqo keitou na vakayacora tiko e Merika ena mua ni macawa oqo. Vinaka vakalevu marama naita. Ni bula, ni bula vinaka. Naita, daru sa na veitalanoa sara mada yani ena vuku ni porokaramu. Ia, dua mada ga na ka na noqu marautaka tiko qo na kena sa na marautaki tiko, sa da mai vakananuma tale tiko na siga vinaka qo na nona siga tiko ka dau vakananumi tiko kina na turaga na iTalai sa bale, Ratu Sukuna, e. Sa vica mai na yabaki na kena sega tu ni mai vakananumi. Io mada ga vakataki au naita, dua na ka na noqu marautaka tiko. Ia, au via tarogi kemudou mada, kemuni, na cava mada na nomudou vakasama tu na veiliutaki tiko ena noda isoqosoqo na kena sa mai marautaki tale tiko se vakananumi tiko ena yabaki oqo mai Viti. Vinaka, au vakavinavinaka vakalevu vua na matanitu qo ka sa qai cici vou qo ka na nodratou kauta lesu tale mai na siga me vakananumi lesu tale kina na turaga Talai sa bale. Dina ni levu na kena veitalanoa tu me baleta na nodra itavi ka ra mai ogataki ira tu kina ena noda vanua, e. Da, na 16 na yabaki na kena mai sega ni vakayacori tu na kena vakananumi na nodra me bau vakananumi tu kina o koya, sa dua na ka na kena bau mosimosi toka vei keda, e vakabibi kedatou na vuli mai na Ratu Sir Lala Sukuna. Ena datou kila tu na nodra bula yaga, na kena cicivaki na matanitu, na veika sa mai biuta toka o koya me baleti keda, e. Dina taucoko. Vakabibi na kawa iTaukei, e. Dina taucoko. Vaka e rawa ni da kaya ni sega o koya, eda sega beka ni mai tu ena vanua eda tu kina oqo na kawa iTaukei, e? Vei keda ni da kaya ni da kawa iTaukei. E kauta lesu ga na noda vakasama. Ratou sukuna ko da sa mai tu kina oqo, e. Sa da mai dabe tiko kina na vanua da sa dabe tiko kina oqo vaka iTaukei. Se mani se vuravura cava eda sa lai tu kina, e. Vinaka vakalevu naita, na cava sara mada e sa ituvatuva tiko me baleta na soqo ena mua ni macawa oqo? Vinaka, keitou na noda soqo na vakayacori tiko na ka27 ena siga Vakarauwai sara ga oqo, kai? Ena tekivu tiko ena 10 na kaloko na mataka lailai. Na tekivu vakatekivutaki tiko ena lotu. Na, sa na qai tekivu na national anthem, e? Na laga kei na national anthem, sa na qai dua na kena lotu. Ni oti na lotu ya sa na qai toka so na kena gacagaca lalai. A vakayacori tale tiko ga kina na noda na AGM, e digitaki kina na noda komiti vou. Me vaka ni o keitou na komiti qo, keitou sa yaco tiko mai qo sa va na yabaki. A dua na gauna balavu ya. A gauna balavu keitou sa kerea ke rawa ni da yaco mai valelevu, da mai veivuketaka, da mai liga vata na kena qaravi toka so na itavi lalai qo me baleti ira ga na noda gone mai vanua. Me vukei tu so na nodra ka ni, na ka mai koronivuli, na veika mai koronivuli. Dina. Vinaka naita, ena loma ni va na yabaki na nomudou veiqaravi tu mai qo, cava beka rawa ni o ni vakaraitaka, vakadeitaka vei ira na lewe ni soqosoqo? Au kila ni lewe vica sara era dau gole yani na nomudou veikacivi tiko mai, dau doliga tale ga yani ena gauna dau dau kerekere mai kina. Ia, na cava sara mada e rawa ni o ni vakaraitaka me veivakadeitaki tiko vei ira, ni sa bau yaga toka na nodra dodoliga yani ena loma ni va na yabaki oqo na nomudou veiliutaki voli mai, se na nomudou dau kaci mai? Vinaka, taumada au via vakavinavinaka vei iratou na seniors o ratou a kaciva na matai ni bose na kena keitou mai digitaki kina ena va na yabaki sa oti. Wili kina o Nausalo Bikai, sa biuti keda yani, sa kina o Titilia Naitini, o Tevita Korodrau, kei io, ratou beka sa mani caka kina na bose, keitou mani digitaki kina, keitou se cici tiko mai na yabaki va sa oti ya me yacova mai qoka. Matai ni sota a caka ni oti sara toka ga na COVID ya, ratou yaco ga mai valelevu tiko ga ira na seniors, e? A lako ena veisureti raraba vei ira na noda ra tiko qoka. Levulevu toka na lewe ni vuli oti tiko qoka e Merika. Biu mada qo e vei kedatou i California, e? Ia, matai ni sota ya rau gole sara mai, rua na marama rau gole sara mai Seattle. Rau yaco sara mai na nodatou soqo ya. Ni lako vinaka rawa kina ena sota ya. Rawa kina e 15,000 matai ga ni sota ya, e? Ia, mani levu tale na vica na sota mai caka tiko, io sa sota tiko ga ni lai reguregu vei ira na noda, na sa ra mai kacikaci ni cagi tiko ni qoka, e? Soli, na ubi toka ena cake na kerei ni Soli me na ka ni reguregu. Tiko ga e vica ra dodoliga tiko mai. Io keitou nuitaka ni yabaki qoka na via levu sara na gole mai na sota na ka Siga Vakarauwai qoka, e? Tou raitaka va e levu toka na respond mai vei keda na lewe ni vuli oti. Tou vakavinavinaka ni da na mai sota kina. Kerei me da mai sota vakalevulevu me rawa ni da qo mada na veika sa mai caka rawa toka qoka. Dua na project keitou a veitalanoataka vata kei iratou na National Committee mai Viti ya na billboard, e? Qoka me biu ena mata ni koronivuli. O a sa vakadonui, oti mai dua tale na veitalanoa mai veicalati vale, dua na veitalanoa baleti dua tale na soqosoqo me tau tiko ga i koronivuli. Sa qai mani yaco mai na matanitu vou qo ka ratou sa qai mani biu tale mai na kena veivakadonui. Sa tiko na kena ivola. Na foundation sa biu oti tu mai vei ira na lewe ni vuli oti mai Viti. Sa ra cakava sa, keitou sa wasea kina dua na wase ni lavo e 5,000 me tekivutaki kina. Me na qai, ena imatai ni phase, sa na qai biu tale na kena vo ni sede me na 800,000 taucoko beka na so ni project ya. Qo na billboard qo me veivuke tu ga vei na ka ni noda isoqosoqo levu, e. Ena nodra mai biuta kina ira na dau ni bisinisi na nodra veika me baleta na nodra ka ni bisinisi me ra biuta cake. Era qai sauma tiko na ivakacavacava na soqosoqo ni vuli oti, e? Na koronivuli. Ia, me bau vukea toka na noda isoqosoqo levu mai vanua. Vata kei na gauna ni COVID ya, keitou a mai veivuke tale ga vakalailai na kedra iso ni vasigalevu na gonevuli mai koronivuli. Koronivuli. Ia. Ia vata kei na DACS ni koronivuli keitou na laptop, e? Yabaki sa oti sa lako kina na imatai ni laptop. Io, imatai yabaki sa oti. Ko na DACS sa dua na nona laptop, vata kei na ka kecekece me baleta na kena nona cicivaka na nona laptop, sa sauma kece yani vakadua na vuli oti Merika. Io, vata kei na ka ni Cokes qoka, dua tale ga kina na vakavinavinaka vei iratou na gone ya, ratou mai vucavu sausau toka me baleta na ka ni sotasota ni Cokes. Biu tale ga kina dua na sede. E vei keda i keka, e? Ia. Totoka. Ia. Naka. Totoka, totoka vakaoti, keirau mai veitalanoa tiko oqo kei na turaga na iliuliu turaga peresitedi ni soqosoqo ni vuli oti na Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School. Ka ratou sa mai veiqaravi tiko oqo, ratou mai veiliutaki tiko, sa va na yabaki na nodratou veiqaravi voli tiko mai ni soqosoqo ni vuli oti oqo. Naita, au dau tukuna tiko, e? Au dau tukuna tiko ni soqosoqo ni vuli oti oqo na Ratu Sir Lala Sukuna, e dodonu me soqosoqo levu duadua, e? Baleta ni tiko na soqosoqo ni vuli oti, era ga na koronivuli ni tagane, koronivuli ga ni yalewa, qai tiko tale na veikoronivuli veicurumaki, era tiko kina o ira na Idia, so era tiko kina o ira na valagi beka, e? Era na loma, ko oqo na da qai vakasamataka na soqosoqo ni vuli oti ni Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School. Edatou tiko oqo i Merika, vaka ni vakaraitaka ya na, o ira na sa duatani toka na itaba, na taba qase. E tiko oqo, ko gone au kaya kina ni dodonu me tou lewe levu duadua, oqo dodonu me isoqosoqo levu duadua. E mai duria na dua na vanua taudaku kei Viti. Ia, Naita, dua na ka na noqu vakavinavinaka tiko mada ga vei kemudou na lewe ni komiti ka dou sa cici rawa tiko mai. Au kila ni dua na ka oqo dou matau tu vei keda, e, da tu ga ni tuba, sa vaka me da qai vosavosa tu ga yani, da kudrukudru tu ga yani. Koya, dua beka na ka o rawa ni o ni vakaraitaka vei ira ka ra sega tiko ni se bau yaco yani vakadua ki na dua na nomudou kaci, dua beka na soqo e vakayacori ena loma ni va na yabaki ni nomudou mai veiliutaki tiko oqo, cava mada e rawa ni o ni na kaya vei ira me na vakauqeti kina na yalodra me ra na gole yani ena Siga Vakarauwai oqo? Naka, au dua na, ratou lewe tolu tiko na pioneers, ko ratou na tekivuna sara ga na koronivuli. Ratou se bula, ratou tiko qo kei Merika. Eratou na imatai ni sota ya na lotu, ratou yaco tiko yani o ratou, e, na soli. Ka vakavinavinaka tiko vei ratou, e. Ni vakasamataka tiko na lewe levu, da dua ka na lewe levu ni vuli oti da tiko qo kei Merika. Dina. E, na Siga Vakarauwai qo na mai vakayacori tale tiko ga kina noda AGM, na veidigidigi vou. Ni na mai raica tale ga kina na ilavo, na veika sa maroroi tu, vata kei na veika e sa solia ni vanua, kei na, mo ni na mai raica ni qai, mo ni mai toso, e, mai tosoi tale kina na cakacaka vinaka qo, ka e, beta qo e sega ni neitou na komiti se qo na noda vata na keda irogorogo na tiko qo e Merika, baleti na kena, nodra vukei tiko na gonevuli era tiko mai vanua, e. E levu sara na ka e tu, e gadrevi tu, keitou veitalanoataka tu me yaco, vakabibi na timi ni rakavi, na coach, me vaka era cakava tiko na veikoronivuli qo, ka e. Kena saumi tiko na ira na coaches na ka vaya, e. E, na kece e rawa ni da rawata i keka. Keitou tale ga keitou sega ni va, ko na fundraising, e sega ni keitou vakabibi vakaukauwataka na fundraising vaka era cakava tu qo ka e so na veikoronivuli, e. Au na qo sara ga na siga ga ni noda fundraising ga na siga sara ga damu na Ratu Sukuna Day. O ga ko keitou vakayacora tu na veiyabaki qoka. Sega ni caka tale tiko e dua na vakayakavi me da lai lako sauma tiko na drau, me da qai lai dave da kana, e. Na siga ga ni noda sota ya sara ga na siga ga ni soli, siga ga ni noda soli vakabure. Vata kei na ilavo sara ga ya sa qai biu toka vua na noda tobu, e. Ko ga ya ko keitou, io, keitou kerekere tiko ga ni da yaco mai vakalevulevu, da yaco mai vakalevulevu. Na mai tomani na qaravi ni itavi sa tu qoka. Sa keitou na mai yaco toka i ke, dua na komiti vou sa na digitaki. Keitou na sega ni guce na vukea na komiti vou na kena toso. Na kena vinakati tiko ga na veika vinaka me baleti ira na gone mai vanua, e. Totoka. Vinaka ni mai rogoca tiko ya na nona kaci na turaga na peresitedi ni Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School, soqosoqo ni vuli oti. Vei kemuni na se bera ni bau lako mai vakadua kei na dua na kumuni, dua na bose, dua na soqo, se na nodratou kaci tiko yani na lewe ni komiti, au sureti kemuni, vakamamasu tale tiko ga ni moni gole mai na siga Vakarauwai oqo, da laki sota, baleta levu na gauna da sa tu ga i tuba, da qai dau vosavosa tu yani. Qo na gauna vinaka me da gole yani kina da lai raica na veika eratou sa vakayacora voli mai na komiti oqo, de da na vakauqeti me da na vakaitavi tale ga kina. Oka tale tu ga kina o yau. Oka tale tu ga kina o yau. Da gole yani da laki sota. Naita, bera ga ni mai oti na nodaru veitalanoa ena yakavi nikua, dua tale beka na ka o ni via vakaraitaka, via vakauqeti beka vei ira na matavuvale ka ra sema tiko mai ena yakavi nikua. Io, au via vakaraitaka tale tu ga dua na levu na lewe ni vuli oti era tiko qo i Merika ko sa ra vakacegu yani. Ni tukuni mai vei keitou, keitou dau biuta cake yani na kena kerei so na, se me noda ka ni reguregu, e, se noda ka ni soli ni loloma vua. E qai mani dau ka tiko ni, e tiko ga e vica ga ko ra soli tiko kina, e. Keitou se dau tara mai na ilavo mai vua na noda ilavo levu. Keitou sa qai dau saga tiko ga na komiti me keitou bau tadra toka yani so na, biuta tale toka yani so na sede me rawa ni bau rairai vinaka toka na voqa ni vola na kena lai soli, e. So na ka lalai ga vaya da dau vakananuma tu yani. O ga ya au sa kerekere ga vakamasu. Da gole mai na ka siga Vakarauwai sara ga qoka. Ena vale ni na nodratou hall na lotu Wesele Saint Raphael. Sa tiko na page levu na kena address vata kei na ituvatuva ni veika kece na vakayacori tiko ena siga. Ia, da lako mai da mai veitalanoa, da mai soli vakasama, da mai veiwaseitaka na kena sagai me toso na noda isoqosoqo, e. Ia, levu sara na ka da rawa ni rawata. Kevaka da na gole vata mai da veiwaseitaka. Ia, au sa tu na vakanuinui mai vua na nomuni lewe ni komiti ni na gole mai vakalevulevu, da mai sota na siga Vakarauwai qoka. Na kena cuqeni tiko ga na itavi me baleti ira na, me baleta na noda isoqosoqo. Au vakabauta tiko na rua beka na macawa mai qoka se ka sa na biu cake kina na noda billboard mai Viti, me sa totoka. Me sa, ia, me sa tekivu cici sara. Ia, sa koya beka ga na vakavinavinaka tiko ga ni vakalevu vei kemuni ni taya na kena soli tiko dua na tiki ni aua oqo na mai dua toka kina itavi lailai mai vua na nomuni soqosoqo na noda vuli oti ena Ratu Sir Lala Memorial School. Ia, na vakalevu sa i koya beka. Vinaka, vinaka vakalevu, Naita Joe Toka, turaga na peresitedi ni soqosoqo ni vuli oti na Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School, mai veisureti tale tu ga yani ki na sota ena mua ni macawa oqo, ni qai gole mai kina vakalevulevu ena veivanua cava ga o ni tiko mai kina, o ni rogoca tiko, kerei tu ga ke o ni qai veitukutukunitaka toka yani na kena itukutuku matailalai na ituvatuva me baleta tiko na soqo oqo se na sota na siga Vakarauwai oqo, me vaka vakaraitaka tiko ya o koya, na biu tiko yani ena page levu ni vuli oti ni Ratu Sukuna, ka na biu tale tiko ga yani e dua na kena ilavelave ena Radio Bula Duavata, na noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Vinaka vakalevu Naita, ni kalougata tiko, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni vakavakarau ena macawa oqo. Vinaka vakalevu marama Nai. Naka. Kalougata, vinaka vakalevu. Radio Bula Duavata, sa mai vo toka e 23 na miniti me 6 na kaloko. Totolo tu ga na toso ni gauna, vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai. Na sere ka tarava oqo, vakabula tiko kina vei Bui TJ Toka. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Au vakabauta na ka kece oqo na nona mai vakamacala o Naita kei na kena irairai o Naita. E sega ni na mai taucoko kevaka e luluqa na veiqaravi mai vale. Vinaka vakalevu Bui TJ Toka. Vakanuinui vinaka tiko yani ena siga levu nikua, na yakavi nikua. Bula vinaka Tinai Nada, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Sega tale ga ni guilecavi tiko ena sere oqo o Francis Toka Vuniwai. Dou bula, dou bula mai Utah. Steve Murphy, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai ena yakavi nikua. Se bera tiko ni yaco mai vei au na sere ni Bula Bay. Au waraka tiko qo me yaco mai na sere ni Bula Bay, totoka na sere ni Bula Bay, a mai tavoci tiko ena Vakarauwai ena macawa sa oti, vei kemuni o ni a sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei Miriama Loatuicama. Dou bula, dou bula vinaka mai na flea market mai Suva. Au nuitaka ni toso vinaka tiko na kena qaravi tiko na bisinisi. Bula vinaka Anna Rose Hoyt kei Seini Naisoro, bula vinaka sista mai Seattle. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou, vaka tale ga kina vei Tutai Baniwai. Dou bula, dou bula na tiko qori ena siti levu e San Francisco. Vakanuinui vinaka tiko yani, totoka tu na draki ena nodatou yasa ni koro se vakacava. Sa vo toka e 21 na miniti me 6 na kaloko. Nomuni itokani Una Vunidakua ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. mai vei Peni Seniasi kei ratou na Muaigau Trio. Ena italanoa kei Noqu Dreu. Cava sara mada na ibalebale ni Noqu Dreu? Au rogoca na nodrau veitalanoa o qasenivuli Paula Qereti kei Tupe. Ena dua na macawa ya mani taroga sara o Tupe, e vu mai vakacava na nodratou dau veikacivi oya na dreu, e? Na dreu. Oti ya sa qai tukuna o koya qo ratou na mai Vanua Levu vata kei ratou mai Nadroga, e vu mai vakacava, qai tukuna o qasenivuli Paula ni kakua, au sega mada ni kila, na ka ga au vakasamataka rawa qo ni na vica sara na yabaki sa oti. E kila na gauna ya dau vaka me levu na ka e yaco tu ena wavu, ena wavu na gauna ni vakavodo vaya. Tukuna o koya ni qo Tupe kevaka vakarorogo tiko mai qai vakadodonutaki au mai kerekere. Ia na ka mada ga au vakasamataka rawa tiko qo ni ratou qai tavali tiko beka o ratou na marama ni Vanua Levu, ratou vakausa kako tiko beka o ratou na turaga ni Nadroga, ratou qai raica ni ratou tavali tiko vaqo na marama ni dela ni wavu, ratou na marama ni Vanua Levu. Kila, me qai ratou tukuna tiko ni ya ni dreu vaka na maqo, se na vuata, ni dua na ka e dreu, da raica yani, rairai vinaka, e kamikamica, sa rawa ni ko na raitayaloyalotaka tu kea na kamica ni ka o raica tiko yani, se na vua ni kau vuata o raica tiko yani ni dreu tu. Koya ratou vei, ya na nona rai o koya, ni ratou dau veikacivi tiko kina na dreu, au vakabauta eratou dreu tale tu ga o ratou na turaga ni Nadroga, se vakacava. Radio Bula Duavata, sa voto qo e 15 na miniti me 6 na kaloko, na sere ka tarava qo, na via vakabula tiko kina vei kemudou kece sara na lewe ni Bula Bay Volleyball Club. Na sere qo e a qai tavoci ena Vakarauwai ga na macawa sa oti, kevaka o ni sema tiko mai na Radio Bula Duavata, o biuta tiko yani na video ni kena laki tavoci tiko, e totoka na qaqana, kevaka o ni vakarogoca vakavinaka, qo dou votai tale tu ga kina na lewe ni soqosoqo, se kemudou na komiti ni Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School, me vaka niu kila o rau na peresitedi, kei voleka sara meu kaya na vukevuke ni peresitedi, kei radini peresitedi. Bui TJ Toka, e rau a ta tale ga mai na yasayasa vaka Hayward mai na East Bay, mai San Leandro. Drau votai tale tu ga, drau nanumi tale tu ga ni na sere qo. Kemuni kece sara na tu ena East Bay ena dua na gauna, Hayward, San Leandro, Okaladi, kei na veivanua volekata. O ni kila vinaka tu na vanua qo ka sa mai cici tiko kina qo na isoqosoqo ni Bula Bay Volleyball Club. Sere qo me na nomuni kece, vakabibi tiko vei kemudou kece sara na lewe ni Bula Bay Volleyball Club, kei kemudou na nodratou dui matavuvale. Totoka dina na soqo ena Vakarauwai, totoka dina na veiqaravi. Vei kemuni o ni a sega ni gole yani kina, o ni calata sara ga na soqo e a vakayacori ena siga Vakarauwai. Totoka na ivakayakavi, totoka tale ga na sere, na sota, na veimarautaki. Bula Bay, mai vei iratou na Voqa kei Monia. Keimami mai tu yawa ena vanua qo. Qaravi tavi na veilomani, veimaroro. Sa i Hayward na yasayasa era vakatoka. Keimami mau mai Duavata me dua na ilawalawa. Bula Bay na yacana, ucini ena 719, sa Kubuna, Burebasaga. Vata kei Tovata, matanitu oqori, era lewena kece sara. Semisi na qase kei Anasa era uliutaka. Tagi kei Joni rau na Tovata, tau ni vakasala. Na kena manidia sa i Steve Mafi kei Savali, Dauniyau, Peter Isaac, kei Titi Walomani. Bula Bay na yacana, dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Mereke ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dolovou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ia sa dina sara, ke ko dredre, ko na marau dina ga. E dina taucoko na qaqa ni sere oya, dau tukuni tale tu ga, kevaka mo mata dredredre, e lailai na masela ni matamu vakayagataka me vakatautauvatataki kina nomu mata cudrucudru. Bau vakacava tu ya, e? Dau tukuni tale tu ga, kevaka meda na mata dredredre tiko, dua o raica ena dua na siga, o raica kina e dua, o mata dredredre, o vakabula, o iko mada ga vakataki iko o na vakila e dua na marau, veitalia mada ga kevaka o a cudru tu mai, o qai raica yani vakasauri e dua, o mata dredredre yani vua, o vakabula yani vua, ena veisautaka vakadua na veika, na nomu vakanananu, na nomu lomabibi tu, ena veisautaka vakadua. Tovolea mada kevaka o se bera ni tovolea, e? Ko ga ya, era tukuna na kena dau, ni levu cake na nomu masela, o na vakawawaletaka, o na vakaoca, kevaka mo mata cudrucudru tu, mai na nomu mata dredredre. That's a fact. Koya, a smile goes a long way, e? Sa mai 6 donu na kaloko ena Radio Bula Duavata, na noda veisisivi, mai tekivutaki tiko na siga nikua. Ia, kevaka mo ni kilakila mai, se porokaramu cava e dau vakayacori tiko ena veisiga Lotulevu. Na porokaramu cava eda dau rogoca tiko ena veisiga Lotulevu, rau dau mai veitalanoa tiko kina o Tupe kei qasenivuli Paula Qereti. Na cava na yaca ni porokaramu, na vica na kaloko e dau rogoci kina na porokaramu ya, kevaka o ni kila na kena isau, ni qai vola mai, ni vola mai, ni biuta mai ena Radio Bula Duavata, na noda tou veitalanoa tiko ga qo na chat, kevaka e sega, ni biuta tale ga mai ena, e rawa tale ga ni o ni biuta ga mai vei au ena Messenger, se vei Tupe, Peceli Nanovo, na nona Messenger tale ga o koya. Cava sara mada na nomuni sau ni taro, biu tiko kina na yacamuni, me baleta na veisisivi kei na veisisivitaki tiko e dua na icovi, au nanuma me na qai vakaraitaki ga yani ena siga e sa na macala kina o cei e nona tiko na kalougata, se o cei e sa donui koya na madigi. Ia, na iotioti ni siga ni vula oqo ena qai macala kina baleta ni duidui tu na vanua eda tu kina. Au nanuma ni vinaka me na qai kacivaki ga yani ena gauna e sa macala kina o cei sa kalougata, baleta ni na qai kilai na vanua e tiko kina, e tiko beka mai Viti, se Igiladi, se Merika, se Merika cava. Koya, na taro tale vakadua, kevaka mo kila mai, kilakila mai na cava na yaca ni porokaramu da rogoci tiko ena veisiga Lotulevu ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata, mai na 3 ki na 7 na kaloko, yakavi ni Lotulevu, rau dau veitalanoa tiko kina o Ratu Pe kei qasenivuli Paula Qereti. Ni vola mai na kena isau ni taro me na biuti kina na yacamuni ki na kato vakarautaki. Sa sivi toka qo na 6 ena 1 na miniti. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Kevaka e se qai matai ni gauna o ni sema mai kina, kerekere tiko ga, keirau ni qai dua na like, share, share, share. Vaka tale ga kina ena YouTube channel, keirau ni o ni qai subscribe mai kina neitou YouTube channel. Na veivuke sara vakalevu, levu tale ga na porokaramu ni a calata beka ena dua na gauna, e dau biu tiko yani ena Radio Bula Duavata YouTube channel. Dau biu tiko yani kina na veiporokaramu eso, ena vukea vakalevu na kena cicivaki tiko na noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata ena veisiga Moniti kei na Vakaraubuka mai na 3 ki na 7 na kaloko. Nomuni itokani qo Una Vunidakua, tomani tiko na noda vakarogo sere ena yakavi nikua, na sere ka tarava oqo. Au na veivakabula tiko kina vei Vani Smith, mai, au vakabauta mai Healdsburg beka. Vani Smith, ka vaka tale ga kina vei marama kai Rose Balts, tiko mai Fremont ena gauna sara ga oqo, vakanuinui vinaka tiko kina kei kemuni kece na marama nasi o ni veiqaravi tiko ena veivalenibula eso, sega wale ga ni valenibula e Merika, vei kemudou mai na yatu Kuka, na yatu Masela, vei kemudou na veiqaravi tiko mai Toga, vaka tale ga kina eso ra veiqaravi tiko beka mai Guam, ka so tale beka ga mai Dubai. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, vei kemudou mai noda Vaciseva Koroi Tomana, kei kemudou kece sara na nona vakailesilesi dou veiqaravi tiko ena valenibula, vei ira na gone mai na Ratu Kadavulevu School, kei kemudou kece sara na noqu turaga, marama tauvu mai na yasana vakaturaga o Ra. Dou bula vinaka. Yadra vinaka. Mai baravi ki loma ni vanua. Sa ara na yadra. Meu tei talanoataka mada. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team, mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626 660 0196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega. E sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498 841 3385 ena kena itukutuku matailalai. Ia calata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ena Radio Bula Duavata, totoka nona mai veivakamarautaki tiko ni yavi keda o Charlie Mareau ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai, ni ka22 ni siga ni vula o Me. Vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Ia, kevaka o ni Lesuva tale na neitou porokaramu. Lesuva tale na neitou porokaramu, se na veiporokaramu eso. Biu tiko yani na Radio Bula Duavata ena ikalima ni siga. Kalima ni siga ni, io, kalima ni siga se kaono ni siga ni vula oqo o Me. E a biu tiko yani kina e dua na katokatoni, a mai biuta tiko yani kina e dua na ivakamacala o Sinati Wainiqolo, vakamacala tiko yani o koya me baleta na green card lottery. Me baleta na green card lottery. Qo vei kemuni o ni a vakalewe fomu ena yabaki sa oti, na Okotova na yabaki sa oti, qo na yadola kina, sa mai macala tiko ena vula oqo, na vula o Me. Vei kemuni na calata, au sureti kemuni ni lesuva tale na veiporokaramu eso ena Radio Bula Duavata ni scroll sobu, o ni na qai raica kina na katokatoni ka vakayacora tiko yani se biuta yani o Sinati Wainiqolo, vakamacalataka tiko o koya vakamatailalai na veika eso mo ni na raica me baleta tiko na kena macala ni green card lottery. Kevaka e se bera tiko, so beka vei kemuni o ni a vakalewe fomu kina, o ni se bera tiko beka ni kila, o ni digitaki na yacamuni se sega, e a dua na video mo ni na sarava ni rogoca vakavinaka na nona ivakamacala. Vei kemuni tale ga na tiko na nomuni ituvatuva mo ni na vakatovolea tu ena yabaki oqo, ena Okotova, ena dola tale kina na vakalewe fomu ni green card lottery. Na vinaka tale ga mo ni na vakarogoca tu, me rawa ni soli vakasama tiko vei kemuni, rawa ni o ni vakavakarautaki kemuni tale tu ga kina vakavinaka. Da sega tu ni kila. Kevaka o ni vakalewe fomu tiko ena vula Okotova, ena qai macala tiko ena Mei ni yabaki mai oqo, se o ni na yacamuni e a dua vei ira na yaca e digitaki se sega. Koya na vinaka mo ni na rogoca tale ga kina, ni vakarogoca tale ga kina na video ka biuta tiko yani o Sinati Wainiqolo. Tiko ga ena green card, au kila ni levu era sa gole tiko mai, sa ra rawata mai na nodra green card, ra sa ra gole mai Amerika. So beka se o ni sa kila tiko oqo ni a digitaki na yacamuni, o ni sa vakavakarau tiko beka mo ni na gole mai Amerika, e? Ni sa cakava tiko na veika eso, so beka sa interview oti, so vei kemuni o ni se waraka tiko beka mo ni na kacivi, mo ni na laki interview ena embassy, se mani vakacava ga na vanua e sa yaco tiko kina na nomuni vakarau se na nomuni tuvatuva beka mo ni na vakalewe fomu, dua ga na ka au kila ena vinaka mo ni na nanuma tiko ni o ni sa yaco mai Amerika, e sega ni cakacaka duadua ga na caregiving, e? Au tukuna tiko yani oqo baleta niu dau veitalanoa vakalevu kei ira ka ra tu, ka ra sa mai tu, ra cakacaka tale tu vakaitavitaki ira ena veicakacaka tale eso e tu qo i Amerika. Dau tukuni tu qo, this is a land of opportunities. Na noda toso kei na noda sega ni toso e vakatau sara tu ga vei keda. Au dau vakasamataka mai Viti, kila, o keda da sa kila ga sa matau ga vei keda na lai cakacaka ena mataka. Oti ga ya, sa koya sara tu ga ya, da lai cakacaka ga na mataka, da suka mai na yakavi, sa koya sara tu ga ya. Dredre mada ga mo na qai kila kevaka o lai, na via lako mo, me lai dua tale na nomu part-time job tale beka na bogi, mo lai yadra bogi tale na dua na vanua. Sega ni dau tu vei keda na vakasama oya, se e vuqa na gauna au kila ni sega ga na cakacaka va oya, e, vaka e sa dau tu ga o ira era sa taura tu na cakacaka oya. Ia, vei kedatou, so vei kedatou sa koya sara tu ga ya, sa tou lai cakacaka ga na mataka, suka na yakavi, that's it. E sega tale ni tu na the opportunities ena vanua se na gauna me da lako tale yani kina, se so tale beka na cakacaka e rawa ni da laki vakaitavitaki keda tu kina me da rawa ilavo kina, e. I Merika e duidui vakalevu baleta ni vaqo, na nomu rawa ilavo se sega, na nomu mai rawata na nomu bula e Merika se sega, na vakatau sara tiko ga vei kemuni. Ko e vucesa, sa koya ga ya. Sa na mai cakacaka tiko ga, dua ga na cakacaka sa mai rawata toka, sa koya sara toka ga ya. Ia, kevaka eda dau sasaga, e sega ni na vakaiyalayala na levu ni cakacaka e rawa ni da na mai cakava, da na mai vakaitavitaki keda kina. Sega tale ga ni vakaiyalayala na levu ni lavo eda mai rawa ni na mai rawata ni da mai tu qo ena the land of opportunities, ena vanua levu qo Amerika, e. Au dau tukuna tu mai Viti, kila sa da tu ga, sa da kilai tu ga o ira ko ra cakacaka vinaka tu, eda raici ira tu ga, da raici ira cake, o ira qo ra cakacaka vinaka, o keitou, keitou sa na volivolitaki tiko beka ga ena makete, sa koya tiko beka ga qo, na vanua ga qo keitou sa cava tiko kina, e. Ia, au qai dau tukuna, ni da yaco mai Amerika, a ya sa qai vakatau ga, dui vakarewa na nona kuila. Sa na koya sara tiko ga, all, vaka na kena itukutuku ni vavalagi, au dau vakasamataka, it's a level playing field. Se mani vakacava na nodatou cakacaka mai Viti, tou yaco mai Merika, tou na rawata kece na ilavo, tautauvata kece na ilavo e rawa ni tou mai rawata. Ia, na qai dui vakatau sara ga vei kedatou yadudua, e? Ia vei kedatou na sa gole mai ke sa rawa mai na green card, levu tu na cakacaka. Ena dua na siga oqo keirau na mai veitalanoa tiko na kei na dua na noqu turaga kai, turaga ni Rewa, sa mai, dau tukuna ga noqu na yabaki 10, e, sa mai yabaki 10 tu na nona tu e Merika, a mai draiva tu ni basi, sa draiva tu ni basi oqo. Koya tukuna o koya ni a qai tekivu nona se qai yaco mai, a mai caregiving tale tu ga, oti a sa mai rawa na pepa, sa qai draiva ni basi tiko oqo, koya sa vica vata na yabaki oqo, sa voleka tiko oqo ni mai vakacegu se na nona retirement. Tukuna o koya na ilavo levu e rawata tiko kina, ko ga e qai vakatau sara tiko ga, o digitaka ga o iko na gauna iko cakacaka kina, na levu ni nomu aua, vaka tale ga kina na cakacaka ena rara ni waqavuka. Kedatou na tiko oqo ena Bay Area e sega ni vakaiyalayala. Na levu ni rara ni waqavuka e tiko volekati kedatou oqo, San Francisco, San Jose, Okaladi, Oakland Airport, sa tiko tale ga na Sacramento Airport, koya e levu tu kina na cakacaka. Dua tale na ka au dau tukuna tiko, kevaka e dua sa lako mai ke sa rawa mai na nona pepa, me dua ena veimatavuvale kece, dou sa rawata mai nomudou green card, me na dua ena lewe ni nomudou matavuvale me na cakacaka ena dua na, e rara ni waqavuka se na dua na kabani ni veivukayaki. Na vuna oqo, ni o kedatou na oti ga tou na via gade i Viti. Oti ga, sa kila, sa matau na gade, tou sa na via gade tale na veiyasai vuravura tale eso. I ke mada ga i Merika, levu na vanua rawa ni tou veivukayaki kina me tou gade kina, ia na ka kece ga na ilavo. Ia kevaka e dua vei kedatou, dua vei iratou na gone cakacaka tiko ena rara ni waqavuka se na dua na kabani ni veivukayaki, ko ga, kemuni kila vinaka sara tiko ga na ka au tukuna tiko yani oqo na benefits, e? Na benefits rawa ni na vuka kina. So au kila tiko era vuka i Viti, sa ra cakacaka tiko ena veikabani ni waqavuka ka ra tu voli tu oqo i Merika, qai sega ni vaka mai Viti e dua tu ga na kabani ni waqavuka, e? Ko oqo i Merika e udolu, rawa ni kaya e udolu tiko na kabani ni waqavuka era veivukayaki tiko oqo. Sega wale ga i Merika, ra veivukayaki tu ena veiyasai vuravura tale eso. Ena veivula e caka tu na kena dola tu, dola tu na vakalewe fomu ena vaqara tamata cakacaka ena veikabani ni waqavuka era tu oqo. There is no limit. Na limit o keda ga eda mai yalana tiko ga na noda toso. E a dua tale na vanua rawa ni tou mai rai kina, tu na vanua ni vuli nasi, me tou lai vuli kina na vuli nasi, levu sara, levu, levu, levu na kabani, levu na mataqali cakacaka tale eso e rawa ni tou mai cakacaka kina. Qo tale ga na vuna au wasea tiko yani kina oqo, baleta ni tou sa mai caregiving. Ka mada tou sa lako mai, tou sa mai veiqaravi tiko, sa koya sara tiko ga ya. Dua na ka me tou nanuma tiko ni tou mai cakacaka tiko va caregiving, e dina ni lavo vinaka. E dina ni lavo vinaka, e dua na ka, if you come here with your family, ke tou lako mai vakamatavuvale, sega ni vinaka me live in tiko na se live in tiko ta. Au vosa tiko yani oqo e dua au kila vinaka sara tu ga na leqa e rawa ni na yaco kevaka tou sa gole mai vakamatavuvale, qai lai live in tiko na se live in tiko ta. Sega ni vinaka, koya e vinaka kina me tou raica tale mada me rabailevu vakalailai na nodatou rai, tou raica tale yani na mataqali cakacaka cava tale e rawa ni tou na vakacakacakataki kedatou kina, tou vakaitavitaki kedatou kina na nodatou sa mai tu oqo e Merika. Dua ya, kena ikarua, na benefits, e? Kila, tou cakacaka tiko me tou kila tiko ni na dua na gauna e tou sa na malumalumu mai. Na dua na gauna sa na sega ni rawa ni tou cakacaka, sa na sega ni tou kaukauwa tu ga me vaka na kaukauwa tou vakila tu oqo. Se vakacava Bui TJ Toka, sa na yaco ga mai na gauna sa na malumu sobu mai na yago. Qo mada ga da qai lako tiko vaqo, tou sa vakila tiko na mosi ni duru, na mosi ni yava, na liga, sa sega ni rawa ni tou na lai laveti ira tiko na bubu, na tutu, e, na veika vaya, e, na yaco na gauna sa na oti mai na kaukauwa. What have you got at that point? Ia, na ka e bibi kina me tiko na retirement, me dua tiko na vanua me datou vakamaroroi lavo tiko kina, dua beka na porokaramu tou curu tiko kina, me baleta na gauna ya ni sa na tou lai yacova na gauna sa sega kina ni rawa na cakacaka. We've got money, sa tiko na ilavo me na tou na qaravi kedatou tiko kina, kila me kune tiko ga na vakasama ni tou na rawa ni na vakararavi tiko ga vei iratou na gone. E sega ni na vinaka me na mai va tiko ya na nodatou vakasama. E dua na vanua e vinaka kina, na vuna e vinaka kina me tou rai tale mai ena taudaku ni caregiving. Baleta me tou raica na veikabani eso, e veivanua ni cakacaka eso e tiko kina na benefits. Ka rawa ni tou maroroi ilavo tiko kina, me baleta na gauna tou sa na lai cegu kina. Tou na via lai cegu. Tou qai lai cegu ya, kevaka e dua vei iratou na gone se dua vei kedatou cakacaka tiko na kabani ni waqavuka se na airport, sa tou taura tiko na nodatou ilavo ni cegu, oti ya tou sa qai mai veivukayaki tu yani. Levu na vanua tou vuka kina, tou sega ni na sauma na nodatou ivodovodo, se so na vanua tou na vuka kina, tou na sauma ga na vakacavacava, se na tax. Sa koya sara tu ga ya. Kila ni so e vuka i Viti, 80 wale ga na dola ratou sauma na nodratou vuka i Viti, lesu tale mai. So ga na ka me rawa ni na vakavure vakasama tu vei kedatou ena yakavi ni Moniti edaidai, na ika-22 ni siga ni vula o Me, ni sa sivi toka na 6 ena 29 na miniti, ena Radio Bula Duavata, noda veisisivi, na porokaramu cava e dau rogoci tiko ena Radio Bula Duavata ena veisiga Lotulevu. Na cava na yaca ni porokaramu ka rau dau veitalanoa tiko kina o Tupe vata kei qasenivuli Paula Qereti? Au vinakata ga na yacana kei na gauna e dau rogoci tiko kina. Ni biuta mai na nomuni sau ni taro me biu kina na yacamuni ki na kato vakarautaki me baleta na icocovi ka vakarautaki tiko ya na qai macala tiko ena iotioti ni siga ni vula oqo, na vula o Me. Vakabula tiko yani vei kemudou na sema tiko mai. Dou bula, bula vinaka Bui TJ Toka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei peresitedi kei kemudou kece na lewe ni komiti ena isoqosoqo ni vuli oti na Ratu Sir Lalo Sukuna, vaka tale ga kina vei Tinai Nada, bula vinaka Tinai Nada, bula vinaka Vasiti Ritova, Badidi, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, vakabula tiko vei Kelera Nasovi, kei kemudou kece sara na matavuvale mai San Jose. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai San Jose. Bula vinaka Cheli, kemudrau na veitinani mai Petaluma, vakabula tale tu ga yani vei kemudou kece na sema tiko oqori mai Santa Rosa, kei kemudou mai San Rafael, Petaluma, kemudou mai Sacramento, dou bula vinaka, bula vinaka Sista Seni mai Seattle kei Hela, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudrau ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai. tauvi noqu ta tiko na hepatitis B. E a sega tu ni vakila o koya e dua na ka. Me yacova ni qai lai taura na hepatitis B test ena macawa sa oti. Au sa mani lai cula na icula ni tatarovi ni hepatitis B, ka ratou sa na taqomaki kina na neitou matavuvale mai na mate rerevaki oqo. E sa ka bibi kina mo ni lai dikevi ka taura na hepatitis B test. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843 se sikova na www.sfhepbfree.org ena kena itukutuku matailalai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Ia sa dina sara na vakatutusa oqo e ka dina, kevaka o se lomatarotaro tiko mai vei iratou na Seniaka Trio ena Radio Bula Duavata, yakavi ni Moniti na ika22 ni siga ni vula o Me. Vinaka, vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua, otioti tiko ga ni noda iwasewase ni gauna ni rogo mai valenisoqo, ena vuku ga ni veitukutuku eso e yaco rawa tiko mai, matai tiko ga oya me baleta tiko na nodatou soqo na vuli oti ena Ratu Sukuna, qo na Ratu Sukuna Vuli Oti USA, ena vakayacori tiko ena nodratou valenilotu na San Rafael, na nodratou olo ni valenilotu ena San Rafael. Au vakabauta na kena address na 9 Ross Valley Drive, 9 Ross Valley Drive e San Rafael. Tekivu tiko na soqo, e se na veitalanoa qo e keirau a veitalanoa tiko kina kei turaga naita Joe Toka, ni tekivu tiko na soqo qo ena veimama ni 10 ena mataka. Tekivu tiko na veimama ni 10 ena mataka, sa tiko na kena porokaramu, na qai saga meu biuta yani ena noda Radio Bula Duavata Facebook page. Ia, qo ena vakayacori tale tiko ga kina na bose vakayabaki se na annual general meeting, ka na ratou nanuma tiko ni sa na digitaki tale tiko kina na veiliutaki vou me baleta na, au vakabauta na va na yabaki ka sa tu e matada, me ratou sa mai cegu tiko kina o ratou, ka ratou sa cicivaki keda tiko mai, veiliutaki tiko mai ena va na yabaki sa oti oqo me mai yacova tiko na yabaki oqo. Oya na annual general meeting ena vakayacori tiko ena Vakarauwai sara ga oqo kei na veika tale eso. E sa lewe tiko ni porokaramu, sa tiko na ituvatuva ni sota ena Vakarauwai oqo na ika27 ni siga ena Ross Valley Drive, 9 Ross Valley Drive, oya na valenilotu, na olo ni valenilotu ena valenilotu ni Waisale e San Rafael. Tukutuku ga ka tarava, veisureti raraba tiko yani oqo vei kemuni kece sara na iTaukei o ni sema tiko mai, se o ni qai lai rogoca tiko na veisureti oqo, kei na dua na noda, oqo e matai tiko ni Fijian Health Ministry Fair. A vakayacori tiko e California, ka na vakayacori tiko ena Vakarauwai na ika17 ni siga ni vula o June, tekivu tiko ena 11 na kaloko ena mataka kei na 3 na kaloko ena yakavi, vakayacori tiko ena 320 North McDowell Boulevard, Petaluma. Ratou na vakaitavi tiko kina, vakaraitaki cakacaka ni liga tiko kina na isoqosoqo ni marama ena Petaluma Wesleyan, ka na volitaki tale tu ga kina na kakana kei na veicakacaka ni liga tale eso, sureti mo ni na yaco yani kina vakalevulevu, ka ratou na tiko tale ga kina na vakalesilesi mai na veitabana ni bula eso me vaka na kena lai laurai na daliga, vaka tale ga kina na kena noda laki laurai tiko me baleta na tubu ni dra, na mate ni suka, na cula ni tatarovi se na sasabai tiko beka ena vuku ni matetaka se na flu shot, vaka tale ga kina na kena rawa ni da lai dikevi tiko ena cancer, na colon cancer, ka vaka tale ga kina na hepatitis B. vakadikevi me baleta na hepatitis B, o ratou na kena vakailesilesi, ratou na tiko tale ga yani kina kei na veiporokaramu, na tiko tale eso tale na tabana. Era na tiko yani ena siga oya, na siga Vakarauwai, na ika17 ni siga ni vula o June. Ni qai vagalalataka tiko na nomuni tuvatuva se na nomuni vola ni vula me baleta na siga oya. Tekivu tiko ena 11 na kaloko ena mataka kei na 3 na kaloko ena yakavi. Eratou biuta vata tiko na noda Health Ministry Fair oqo, na isoqosoqo e tolu, na Petaluma Fijian Ministry, na Petaluma Wesleyan, vaka tale ga kina na Kenani Vou, na Radio Bula Duavata kei na Regional Pacific Islander Task Force. Tukutuku ga ka tarava, otioti tale tiko ga ni tukutuku, me baleta tiko ga na siga kei Tailevu, ena vakayacori tiko ena Vakarauwai, na ikarua ni siga ni vula o Seviteba. Bera tiko tale ni yaco mai na kena itukutuku matailalai, io, ni sa kila rawa tiko mada ga oya na siga ena yaco tiko kina na soqo oqo, na siga kei Tailevu, ena vakayacori tiko mai Laie, mai Hawaii. Sa voto qai 9 na miniti me 7 na kaloko ena sere ka tarava oqo, na veivakabula tiko yani kina vei kemudou kece sara na sema tiko mai. Bula vinaka Tevita Vasu, mai na nanumi tu ga o Litia, o John, o Meli B, qo ga mai na Center Point, na Solo mai Ba. Au sa qai kila tiko qo ni dua mai Ba. Dou bula vinaka, vaka tale ga kina vei Seni Nasoro, Naisoro, bula vinaka, bula vinaka sista, vosoti au. Vakabula tiko yani vei noqu baraca, Tabua, Zack, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vaka tale ga kina vei Bui TJ Toka, Tili Sei, ni bula, ni bula vinaka. Vakabula tale tu ga yani vei kemudou na sema tiko qori mai na 8 Gating Road mai Hayward. Vakabibi tiko vei kemudrau na noqu turaga marama naita, Lucy kei Sevuloni, drau bula vinaka. Totoka na italanoa kei Lucy oya mai vei iratou na voqa ni ua kei Cakau. Lei Lucy, ena Radio Bula Duavata, ratou mai veivakamarautaki tiko yani vei keda ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai, ena sere tale ga, na italanoa tale ga kei Lucy oya, sa na mai cava tiko kina na noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai. Vakanuinui vinaka tiko yani ni toso vinaka tiko na kena qaravi na itavi, ka ilutua ni tavi cava ga e qaravi tiko ena bogi nikua, yakavi nikua, siga levu nikua, na veisere eso vata ena yakavi nikua. Ni bera ga niu mai tatau, au na via tokaruataka tale ga yani na noda taro ni veisisivi. Rawa ni o ni vakaitavi mai kina se vei ga na vanua ni tiko, vakaitikotiko kina, vei ga na vanua ni sema tiko mai kina. Rawa ni o ni vakaitavi tiko mai, ni vola ga mai na nomuni sau ni taro, kevaka e sega ni o ni vola rawa mai nikua, ni mataka tale. Na taro tiko ga oqo, na porokaramu cava e dau rogoci tiko ena Radio Bula Duavata ena Siga Lotulevu? Porokaramu cava, cava na yaca ni porokaramu, vica na kaloko e dau rogoci kina? Qo na nodrau dau mai veitalanoa tiko yani o qasenivuli Paula Qereti kei Tupe ena veiyakavi ni Lotulevu. Vica na kaloko, cava na yaca ni porokaramu? Qai macala tiko o cei sa na nona tiko na kalougata ena vuku ni icocovi ka sa vakarautaki tiko. Ena qai macala tiko ga na icovi ena siga e sa na digitaki tiko kina na yaca, me vaka ni duidui tiko. Koya ena dodonu me na veiganiti ga na vanua eda tiko kina kei na icovi e soli yani, e. Sa mai cava tale tu ga kina na noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai, nomuni itokani qo, Una Vunidakua. Vinaka, vinaka, vinaka na sema tiko mai ena Radio Bula Duavata. Dua ga na like, vica vata na share. Me yacova na gauna eda na qai veirogoci domo tale tiko kina, ni tevakacegu toka mada. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Dua na ka, au sa vaka na nodaru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tu na gauna so na toka. Vaka e lala vakasauri noqu qa vakavoka, e. Baleta beka ni sa voleka ni cava na nodaru toka, au nuitaka ni sega ni lala tu. So e vaqo, e, sega ni na kete, lala tale na qa. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Dau rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka, vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai, vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Isa dou bula vinaka.